Halleluiah. Halleluiah. Nitak hun manpha hong pia kik i biak Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Nuam mahmah. Sia Kam Tawng zong a gen nop tam tuak lai mahmah in ah. Amah sawtpi a thupha a ngah ding hi in ah. Tan 10 a kah lai-in inn ah hong pai. Ka khephung ah kap liang a thu ngen zel. Aw hih khangnopa pen ni khat ni ciangin ah Pasian in zangin ci ei cia lametna lianpi ka nei ei ve. Tawlkhat gammang ahih cianga tun panphasan hi in ah. Tua hi kei leh pen tuni tak bang Sia Do Khup din kul lo, ama din ding hun hi in ah. Hun pen delh cih taka i delh kei leh kizekai ei ve. Kizekai ei ve. Kiloh kik kha thei ei ve. Israel-te pen sun 40 zan 40 pai a tun ziau nading pen Pasian khasia saksak, heh saksak, zehtet se uh ahih cianga vial vakpih mawkin kum 40 sawt thei mawk ahi ve. Ai na ka. Pasian it ngiat a khangno lai, a sangkah lai-in maw, sangkah kim lai, bawdam kim lai khawng hong ci in ah ka inn ah hong hawh kap hi, i khe kawi hi. Aw, i gam a dingin ah lametna om ei ka ci hi in ah, tua lai-a a it Pasian in tu dong nusia lo ahi ve. Ahi hanga delhsuak kha lo ahih cianga Malaysia, Melbourne thu tawlkhat gengen phot in ci, ya koih lai ve. Tu laitaka ZBCM te i General Secretary pa Sia Lang Kap, Pasian mite it ahi ve. ZBCM huangah evangelist teng, Doctor Khua Lum, Sia Kam Hau om, Sia Mung Pau Lian om, Sia Pau Khai om, kei om. Ka vek un ah kithutuak takin crusade kibawl, Kawlzang a khanlawhna lianpi tung. A lungsim sukha lua hi ta. Man kizaih ni ci, man hong kizaihpih in ah, ka mante uh pen a neuneu a ka vek uh a a ta ding evangelist teng, ama mai-a teng. Tua khat bawl in, angip ah, tun zong pua lai kha dih ve. Angip ah pua den thu ngen. Topa, hihte bangin bang hangin kei hong zang lo ding na hiam? Kei zong hihte mah bangin hong zang in ci in ah, a inn ah va hawh leuteh a gol mahmah khat zuang ahi ve. Evangelist teng man. Tua evangelist teng i man pen a ip ah kum khat val pua man lo. Pasian in nakpi takin zang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pilna zong nei, leitung buai zong ngah, Lai Siangtho buai zong ngah, kha zong pom, Pasian zata zong om in ah, Paul bangin a veka thuah kim mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian mite khawng online khawng pan a zak loh kal khawng na vui phanphan sangin it lelleteh thupha mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hong it kei uh teh ka cih nai lo ahi aw. Sia Kam Tawng a pai mengmeng theih nading i deihna hi. Tuni pen na palikte uh tawh va kimu ing ei. Kei bel ka singlamteh tawh ka puan tawh i citcet a mai-ah kawng nangawn gak, mawtaw pan gak lo ken gak. Malite sang nangawn a khet mi zaw lai kei pen. Ahi sinsen a tu hi in ah, kei guak pai leng a man lian ding e. No Malaysia a na om omte na siam lo zaw in ah, Sia Thomas pen a nunga tuang hi in ah, a lawmpa tawh a tunga a letna len geigai se cia palikte mawtaw khat in ka kizuih ciang uh a hong et pheite hih pa pen mawtaw tuang mun lo dan hi in ah, gamdang pan hi ding hi ci hong khawlsak mawk, hong bansit ta. Kei zong ka passport lak, Malaysia gen loh leitung bup a pai hing, nak ciah lo ding hing ci in ah. A gen ding tam thei kei in ah, hong pia kik. Tua mana thu ka gente ka van hi a ka puaktohna pen ka passport om in ah. Sum bel hong pia khol lo naute tam kei in ah, sum man ding lauhuai kei in ah. Ka passport pen mah leitung a kimkot hi mawk in tua i it mahmah kai ve. Ka passport ka itna ka van hi a koih to pahpah kai. kimuan loh nai kei in ah sabel phung lam na naih kei un a cih dan in ah. Malaysia nih vei, 97 in khat vei hong kidong, tun hong kidong. Khat vei pen bangmah hong kidong lo in a hiang, hong kidong lo pen lauhuai pen. Hong kidongte bel passport tawh kimaih cia kipia. Nih vei hong kidong in nih vei lak. Hong kidong lo pen bel zan kimpi a an ne a ginte sai a, na an nekna na taina hi tak hi cih tuni hong hilhhilh ve uh. Tua taka nitak crusade bawlna video teng editing bawl, gilkial luai cia pai dih uh, ginte sai a ne phei dih ni ei ci. Pai phei lian le khat hong kiko, operasi a cih lian le mi khempeuh bei. Akpi a ham lian le akno teng ak teng koi ham cih a kitheih loh lian bang mupi a muh ciang a maw. Malaysia te siam dan. Indonesia te khawng zong tampi a na sem sabuai thu a mai ve, ei mi zong om. Tua lai-a ZCF te siapa Sia Lian Huam zong pastor hi hanga bangmah nei lo pawl mah hi in ah, amah nangawn mang. A sabuai a kei mang thei lo ka cia kei tu le lal mawk. Palik tel a kim khempeuh a ciang tawntaw leng kei. An kikham a kiciah dik luang lu hi in ah. Hih ding nak tawm lo cia kei zong ka ciang la kik in ah, mehval teng themthem a ka nek le gilnak va a lua kisa. Mali a nong sap cia kong pai zelzelna pen tua in ah Mali a ka mite i thuak ding hong theisak ahi. A bang a bang ahi ta zong a, ka passport om lo hi ta ciang a zan khat thong ke phot limlim ding in ah, a zing ciang a makaite nong delh ding hi, ka siapa uh hi in ah passport zong hi hi in ah hong cihte kipusuak pan ding hi in, hong man peuhmah le pen a passport lah ding om lo hi phot ahi cia bel zan khat teitei gilbem ngak ding hi in ah. A nop lohna tan khat om, lau het lo dan khat a hak gega meh khawng suah zauhzauh pong hi in ah. Lawmteng la bei lian ka lai sa. Mi tampi tua venga kaikhia mawtaw dim a pua. Tua khit tak cia ka lawmteng koi om ka cih leh Sia Lian Huamte khawng Endu nungakte tawh van koihna gudawng sunga kucik taka kong kikhah khum in hong pusuakte kawt pia puap kei. Lawmte genthei mahmah. Aw, Malaysia om ka sanggamte, a tawntung pialin hih lungtang hih dipkuatna tawh om dih mawk a ka cihte pen Malaysia nong sap uh teh ut bel ut pha het lo in ah, tu tunga zong nungin ka nupa nong pai veng aw ka cih leh piang in ah, zan nih bekbek dih lel vaw sia, cia tawpnate heh nuam kei cia tua leh hong pai ni ngei ci kai ve. Ka lungsim ah tu dong phawkphawk i ngei, tuni zong passport lahna khat na bawl ung. Tua in hong khamuangsak ai ve, visa nei kaih cianga mawk phiuphiau a. Mangpau dan khat na ci lian kai ve sia. I have a visa ci lian in to lel kai ve. Mawk phiuphiau. Visa tawm kai cia ka khamuang ai ve. Palikte mai a ken lak kai ve. Tuni in ah vantung visa tawh amte a khamuang ai ve. A mailam a ding lunghimawh lo. Zing ciangin bang piang ding cih pen amah patau lo. Visa tawh om i leh laih cianga zingtei sih leh pai baih dih ziam. Sih nai kei leh thupha sangsang lai ding hi leh laih. Visa tawh omte a khamuang hi. Halleluiah. Lei visa in zong khamuanna hong pia mawk leh van visa in bangzah khamuanna hong pia zaw ding hiam cih pen tuni taka i kikum nop hi. Halleluiah. Siapan bel kitutpih nawn peuhmah lo ding ci mawk in ah, tua dih kei in ah nitak an ne lo kaih teh tuni kitutpih dih zaw ding hi. A le a makin gamta kei un. Kei, no gilkialte sauvei pipi tu in ah, kei gilkialte tu lo ding cih mawk pen. Siapate nupa zong om a, a thu a phatphat pongin bangmah pia ngei lo cih zong hi lo ei ve. Phatguak pen i gilvah lo mawk ahi ve. Siate bang i it mahmah leh a limlim pia ding e. I gam a dia na tampi sem. A zaliat mahmah lai uh a, ko pawl Pasian nasem kei bang a gina lo pen, dena i laibu ah zong aman thumapi hoih tak ang gelhsak ahi ve. A inn uah an hong vak den, a zaliat lai un ah, a zum ah zong hong lutpih. Kawlgam a zum ka lutna lakah a lian penpen hi pah hi ve. Zum lam tawh kipattet kha lo lua ka hih ciang, zum thupi a kei hong kisam ngei lo in ah, siapa i Pingiazi zumpi Kawlgam bup a sanglam a kisaina ah hong sam a thu ngetsak pen, Kawlgam a zum ka lutna lakah a lian pen hi pah. A liat lai-in Pasian nasemte it ahih cianga, kumpi nasem pensen tampi thei ing in ah, a pensen khitte a kikawi sapsap pen thei khol lo mawk ka hi ve. Hih tak hong pai man zong Khalkha Pingiazi tawh kisai i pine bangci kalsuan ding hiam cih a thudot ding ngiat in ah, a nupa in samin Khalkha va pai hi ve. Biakna vai-ah zong kisam, leitung vai-ah zong kisam, bang hangin a zaliat lai-in Pasian nasemte it ngiat mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian nasemte ngailua in ah ko bang na kisa thei zawzekin, kei bang hong hawh in a cih sima hawh zo lo hi zawzek ahi ve. Topa'n thupha pia ahi ve. A pensen khitte tun kizangsan ahi ve. Halleluiah. Ei bek hi lo. Mangkangte in ah hong deihgawh mahmah ahih cianga, Zangkong a sang hoih penpen LCCI, ahi na sia, ILBC. Zangkong a Mang sangah laihilh dia hong cialsak. Ei bek hi lo, Mangte in zong deih. Bang hangin Pasian liansak. Halleluiah. Halleluiah. A zaliat laitakin kiniamkhiat, Pasian mite it. Pensen khit takte mi tampi a loh len mei in om. Pawlkhat bang hehpih huai kei, pensen tampi om ahi ve. Tuni ciang nek ding dawn ding, silh ding ten ding, mi a eng lo ding, Jehovah Jireh Topa Pasian in sik, vang le lim pia. Zomi buppi Malaysia i khuado nadingah a thu ehde dingah i sapnopna lungtang makaite sungah a om theih nadingah a guan pen Pasian ahi ve. Pasian in vang hong pia kei le, mi in hong thusim het kei le kitang thei lo ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian a it ngiat ahih manin ei kumpi laivuan tam a nawk kha pha lo pawl kiphasak zawsop thei hi hang. Tuni-in ah ka kigin phitphetsa sermon khat om in ah, i thulu thuhilhkikna, Israel-te paikhiatna tangthu, hih thu a kihilh lai-a thu teng gen dia hih takah om zihziah. A iang kong paikuanin Kha Siangtho in ah tua di lo hi ci mawk ahi ve. Ka sermon ding hong laihsak. Upate bang letsong puak hang pai kei. Nong piak dingte hong pia mengmeng unla, a van deih ingin, a mi hong deih kengin na paikhia phot un ci. A van teng sang, a mite hawlkhia. Bang hang hiam cih leh tuni-a note tungah kha an kong vak ding mana pen Pasian in hong khiatkhiat laitak ahih cianga, Sia aw, ngailuang zan khat bek hong tam in cih khawng mawkmawk tawh tua pen kikhek ngam lo ahi ve. Halleluiah. Lungsim siangthote in thupha ngah ding ci-in ah America zong Haunuamte nupa hong pai. Sum dollar 1000 val hong puak uh ahi ve. Tua sum pen zang ahih ciang sang. Tahan a a nute a khak ding van lom hi cia pi khat hong puak ahih cianga, Haunuam aw, a sum pen zang in kei a dingin hong sang ning in ah, tua na nute a ding bel puak ngap keng ci pah lel Sia Do Khup vai pen. Vai siang mahmah. Ama ding pen sang in ama lo ding teng tawisak kik. Amah lungsim siang lel in Topa phatphat peuh leng pen hong mudah ding ka zak le tua nikum ka pai kikte ngaih cihtak a ngai uh hi lai ahi ve. Nau tawi zen a ta bang na nei un thupha na sang a cia sia man kizaih ni ci kei. Man bang kizaih kei ka hi ve uh. Pasian lian peuh lete. Mi a na lohna cih pen a haina hi khin lo ahi ve. Pasian na zahtak mahmah peuh le. Halleluiah. Tuni takin ah thupha lampi i zuih nading pen i hoihna tawh la ngah zo lo ding, i pilna tawh la ngah zo lo, i siamna tawh la ngah zo lo hi teh. Topa Pasian in tuni takah eite a ding hong piak pen um ding hi ci mawk ahi ve. Jesu in a sepsa teng manawh ziau ding, um ding. Halleluiah. Hebru a lian 11 a neu 1, 2. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Tanglai mite in upna a neih manun Pasian in na pakta hi. Topa pahtak ding pen upna neih ding hi mawk ahi ve. Ka Pasian in na khempeuh hih thei hi cih na up leh tua pen pahtakna ngah hi khinta. Halleluiah. Halleluiah. Kumpite nihna a lian 6 a neu 16na ah Elisha hun lai-in ah Syria kumpipa in ah Israel-te a inn sung ua kikum uh ahi ve. News khawngah kisuah hi lo. Zing ciangin ah Israel-te pen ambush bawl ding. Tua tengah pang ding. Tua takah no galkap tua zah, tua lampangah galkap tua zah. Tua takah kumpipa le a nasemte hong pai ciangin ah lampi ah ambush bawl ding, na that ding hi hang. Amau teng kikum sim khiankhian. Pasian mipa Elisha na mawk ahih tak ciangah lawmpa in na thei mawk. Kumpipa kiangah, zing ciangin tua lam tawn kei un. Ambush om ding hi. A dang tawn un ci mawk. Kithat kha lo den kei. A tadensa kisuah lai lo, a mi kiangah kigen lai lo. Tutung hong mian lo. Khatvei hih kei ding ci, Syria thaulanzite le kumpipa meeting bawl kei. Tu-in ah tua lam pai ding cih thu khat om in ah, tua pangah pang ding hi hang. Kikum tutung penpet in ci. Pasian mipa a lak uh mawk ahih ciangah Israel-te lakah Topa kamsangpa na om ahih ciangah, hei, tuni pen tua lam hong pang un ci, tua lam pai kei uh ci leuleu. Kiman zo lo ahih ciangah tua ciang Syria kumpipa hong heh tai ve. Ei sungah thaulanzi khat om ding hi hang. A mite muangmawh ta. Hih lamtangah kigen lai zenzen lo, tadensa kisuah lai zenzen lo. Hih takah i kisimkup pen Israel-te in na thei den kei cih mawk laizang pen hi thei lo. Ei sungah thaulanzi khat om ding hi ci. A nasemte nak lau lua. Hi lo hi, pu aw. Hi lo hi. A ko thaulanzi hi lo. A ko nang lang pang hi zenzen lo hi ung. Amau lakah Pasian mipa khat om a, tua pa na lupna tungah na gente nangawn thei mawk hi lo hiam? Tua pa hang hi, ci ta. Tua ciangah Syria kumpipa pen nak heh lua hi ta. Tua Elisha maw, ka thah zawh mateng va hing mat un, ci hi mawk tai ve. A hinga man ding. Hong kai un. Tua pa hanga ka nasepna lawhsam den hi mawk maw ci heh ci. Taka heh cianga a galkap honpi sawl in a man dia pai ngelngal kei uh. Elisha nasempa khuadak le Syria galkapte tam lua, a omna inn uh ki-um ci hi ta, lawmpa lau lua ci ling hi. A dip ko lua, lungtang kisai. A dip in pukpuk sa bek hi lo, a puk in dipdip sa hi lai a. A puk in dipdip sa hi ta. Nak lau lua, ka lai, ka lai pu aw. Nak tam lua, nak tam lua, nak tam lua hi hi ta. A bang tam ahi a ci. Galkap nak tam lua. Tapongten hong um ci hi ta hi. A man ding hi ta hang. Lau mawk ahi ve. Elisha in ah kihta kei in. Amau lama omte sang ei lama omte tamzaw hi ci mawk ahi ve. Amau Elisha tawh amau putu nih bek a om hi, mihing mitmuh in. Mihing mitmuh in a pualamah a um cih gal tam cih taka tam zihziah. Elisha in ah lau ken. Amau lama pang sang ei lama pang tamzaw hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Lawmpa in la mu thei lo ahih cianga tua thute pen tel zo loin ling thapai mawk ahi ve. Lau lo kei a, ei lama om tamzaw ci, ei tegel bek om hi hanga, a namsau khat a teipi khat lam lo a, koi ci mawk ding ciaman tel lo mawk ahih cianga lau ni lo ahi ve. Pasian kha thu a tel lo vanglak pen a lau ni lo. Mi khat lam le a hai ding sapa, mi khat tuk le a hai ding sapa. A kamtuam khua pau cia a hai mana pau khong sa mawk ahi ve. Khat pa kha tawh kidim, Khatpa khat tawh kidim lo mawk ahih ciangin ah lauhuai sa baih lua hi ta. Elisha in thu ngetsak hi. Topa, hih pa zong a mit na honsak zek kei leh, ahi ci tawh kinupa cih pen hi thei lo ding, hi ci tawh ki-innkuan cih om thei lo ding, ahi ci a Pasian na semkhawm cih om thei lo ding, upna kibang lo, phatan kikim lo. Hi mawk ahih tak ciangin thu ngen ahi ve. Halleluiah. Topa, hih ka nasempa zong musak sin aw a cih leh, Pasian in a tua a nasempa mit hong honsak ciang bel mu mawk ahi ve. Hei! Hei! Tam mai, tam mai ci tuate a khang muang mawk ahi ve. Halleluiah! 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 Kha mit a kihon kul, kha mit a keuh kul ahi ve. Kei zong ka pianthak tunga ka tanau ka beh teng kha mit keuh lo. Bang hang hiam cih leh, ka tute khat uh Tuan Do Nang a kici pen gospel paipai in a sawt cianga hai in a sih dong kol kibul ahi ve. Tua khit ciang kei piangthak leuleu. Kamtuam pau, kawi vakvak, ka panote inntual dakkhaina phunga pak am khat pen kikhawm dia ka pai leh paisuak thei lo. Kha Siangtho in tua tungtawna Jesu hoihna pen hong lak mawk ahih ciang, hih pak kimkot phot in ci mawk, kei zong pak kimkot a tai pah thiangthiang. Kamtuam pau kawm, Halleluiah, shalom, bergen, shere, shere cia kamtuam pau a ka pai taktak leh bel a khuavak sensan laipi hi in a kihim thei lai mawk lo ahih ciang, lawmte, a lung na kham lua. Nuai khat nei zel ding hi ta ve maw. Muhdan kibang lo hi mawk ahi ve. Kha mit vak kei leh pen buaihuai mahmah ahi ve. Ahi hangin Pasian kiangah Elisha in thu ngetsak hi. Mihaipa ci lo hi. Hong kikhawm nawn kawh, nang tawh i kikhop teh ka kha bah leltak ci lo hi. Tuam om tek ni, ka upna kiamsak teh ci lo hi. Kha mit kihong lo pa kha mit a kihon nadingin aman thu ngetsak hi. Ka khua uah naudon khat in ah khem a ka sak ciang pang khawng na nuai simsim, nu le pate theih loh kal a sawk mengmeng, bil khawng kaihsak ahih ciang a, a naungek in ah, "Na kiang nuam kei, na kiang nuam kei," ci mawk ahi ve. I kiang a nop ding thupi ahi ve. Elisha kiang nuam ahi ve. Ama uptan a um lo ngen tawh amah kithuai ve, a nasem pan muang lah den kei. Ahi hangin Elisha kiang nuam hi. Kha mit kihong lote kha mit a kihon nading aman thu ngen hi. Piangthak Pasian tanu tapate i kiang nuam lo thei mawk ahi ve. Upna neu teng koko thei mawk hi ve. Khatkhatte bangin na kha man kei peuh ci mawkmawk, a kamtuam pau citciat bang a kivuaziansak, a kikhanghamsak zaw deuh pawlkhat om thei mawk in, kha picing peuh ci-in ah. Khatkhatte pen na kha naupang lo lai peuh ci mawkmawk. Kha bel naupang lo ding. Pasian in kha ahi hi ci mawk in ah, kha pen Pasian a om phet a om hi in ah, khangham tuak mahmah hi ve kei theih dan ah. Kha pen khangham mahmah hi ve. En tua kha i telna maw, tua kha i theihna a niam le a sang bel om ahi ve. Na kha naupang lua ci lo ding, nang naupang lua teh ci zaw ding. Na upna neu lua ci zaw ding. A kha bel mawhsak lo ding. A kha a gol a neu ci om tuan lo. I vekpi a a kibang khang kipia ahi ve. Zang thei le a zang thei lo om ahi ve. Na phungte khawngin na tampi tak a sem thei ahi ve. Pawlkhat in, "Hello, dam maw?" a cihna ciang lel a zang thei in, a tam man pipi lei zaw lai pah mai mahmah ahi ve. Nokia te lei lel ding, touch screen lote tua hello cih nang a aw siang zaw ahi ve. A kikhepte. A kikhepte khat zang lel leng aw siang mahmah, vai siang lel ahi. Aman function tampi tak a nei hi in ah, tua khempeuh a vekpi a nang phattuamna a kibawl hi in ah, zang thei lehte na tampi a kizang thei ahi ve. Na phungte i iPad-te khawng na tampi tak a sem ahi ve. Tua zat theih ding thupi mahmah ahi ve. Kei bang iPad khawng a om khanga ka khankhak pen Pasian tungah lungdam a ko ngiat ka hi ve. Hih sunga thu le la ka koih teng, laibu a om teng mawk pen hak kul a puak a kul dih ve, a van a om hi mawk le pen. Hih khang tawh ka kituah pen kei ka lungdam luan tun Mosi bangin kei hong eng mahmah hi ve. Mosi bang hong eng lua ka lai sai. Khupno aw, na khamphat luate. Kei hun lai-a maw, Sinai mual pana suang pek nih tak liang ko a puak ka pai hi in, kinak gim lua mahmah in ah, a thu tam el loin 10 bek hi zaw lai in, chiat 10 bek puak pen ken kholkai zen a ka puak hi in ah, nang bizu dim khat pen na thungip sunga polik lek thei cih mawk pen na camera zong hi pah, na diary zong hi pah, hi mawk ahi ve. Ka sangkahna zong ahi ve. Ka cihmawh cianga kei Google a pai pahpah. Tuni a ka sermon ding khawng en, a man loin thu ka gen kha diam, tua pen sit. Ka siapa zong hi pah. Na khempeuh kicing. Hih khanga ka khankhak pen kei ka lungdam mahmah ahi ve. Hih pen a bawlte thupi mah. Kei bang ka lungdam mahmah, tun Google ah Langdo Khup cih gelh lian lete pen a tangthu sim nuam maw, a thugenna maw, a laibu maw, a website maw, bang maw cih hong kizia zuak kei dih ve. Tua ciang America ka pai a Google te kiangah va hoih in man bang va kizaih pen phan ka hi. Google te hangah ka phattuamna tam mahmah ahih tak ciangah. Hih pen thupi mah ahi hangin, hih zah dong a pian nading pilna a pia kha pen tuni-a nang le kei sungah a om kha ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua kha pen i iPad-te, i phungte dan mah hi in ah, pawlkhat in vangam tun nading cauhcauh a zang thei. Vangam tun nading cauhcauh a zang thei pawl om ahi ve. Ahi hangah tua kha pen pawlkhat in a pil nadinga zong zang ahi ve. Halleluiah. A hat nadinga zong zang ahi ve. A melhoih a cidam nadinga zong zang thei ahi ve. Leibup a kim kotkot nadinga zong zang thei. Sia Do Khup bangin Mangpau a zong zang hi lel ahi ve tua Kha Siangtho pen. Mawk peuhmah thu ngen, Japan khawng mi a lut zawh kei loh laitak, airport pana mi a kilehkik ziahziah hun laitak, Aussie khawng a lut thak lai 98 lai khawnga pau thei lo pa pai. Pau a zang hi ta, Kha Siangtho pen. Topa bangbang dongsak ken, bangbang dongsak ken hi lel in. Immigration te mai-ah va ding tiuteu, halleluiah, ci ci. Hong kidong lo. Kha thumthum ka tam nading kitum ziau. Pai hi mawk ahi ve. Mangpau a zong kizang thei mawk ahi ve tua Kha Siangtho pen. A Mangpau theihtheih kul lo. A Mangpau a i kam pan pau tektek kul lo. A kisapna munah Kha Siangtho in ah zang lel mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho pen zat cih taka i zat ding bangkim ah siamna zong hong pia, theihna zong hong pia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua kha pen phatphat leh na kha mit a kihon semsem leh tua kha na zat ding dan siam tektek ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. I lawmten gamdangate bang a phung uh tawh na khempeuh a sem hi ta hi ve. A phung pana hua TV pia en, a bill piak ding khawng zong hiah a phung pan uh a, a bill zong a kipia na khempeuh a phung sung pana tun a tung hi ta. Zang thei uh ahih tak cianga i Kha Siangtho pen tua banga i zat ding kha hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nipi ni beka kizang ding hi lo. I sepna khempeuh, i awna i paina khempeuh ah i zat ding kha. Computer i a kipat cilna hi zaw hi ve Kha Siangtho pen. Na khempeuh sem thei. Halleluiah. Halleluiah. Mawk peuhmah. Sia Do Khup hoih lo lua kisa. Ha khawng kithuap kei, mit khawng tol le la kei pen. Pasian thu gen kha tawh kidim mawk ahih cianga a nuai-a ten en en in a, a sawtsawtte hoihsa mawk ahi ve. Pakta kei mawk uh ahi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pen na mel na sa mahmah zong hong zem ahi ve. Hong man thei dingte kiang khawnga nam tak cianga pen vang le lim khat hong tuam mawk ahih tak cianga mite hong zahtakna hong guan ahi ve. Halleluiah. Tua kha pen phatphat leteh mi lungsim theihna hong guan mawk ahi ve. Tua cianga bel ki-auh thei nawn lo ahi ve. Hong ngai lopi khat hong ngaisa kha in a, gen loh ding teng va gen cih khawng, hong it lopi khat hong itsa kha in a, a neihsa uh tampi tak va mawk nek cih khawng pen kha tawh kidimten zang lo ahi ve. Mi khat peuhpeuh tawh na muh cianga pen bangtanin nang hong koih hiam cih pen Kha Siangtho in hong hilh ahi ve. Mi khat peuhpeuh tawh na kituah cianga, tua cianga hong neu muh ding khat kiangah pek khat zong a ngen lo ding hong koih ahi ve. A hiang thupha sang ding mi khat kiangah a kul le zong a ngena hong sawl ahi ve Pasian tate pen. Halleluiah. Halleluiah. Tua kha pen na tel nading, na kha mit a kihon ding thupi ahi ve. A vantung mite a om lo hi lo. Vantung galkapte a kikoih lo hi zaw. Kikoih zihziah. Elisa in mu. A nasempan mu lo hi mawk ahi ve. A mite a om lo hi tuan lo. Kha mit kihong le kihong lo. Lametna le khamuanna kibang lo hi. Halleluiah. A kha mit kihonsak pak kei le lungtang khawla a si thei ding hi inah. A hiangin tua nu tua pa ading Pasian mizat taktak tenah kha mit kihong lo ta dingin thu ngetsak ahi ve. Halleluiah. Hong bahsak nite kithuah kei ni khawng ci lo ahi ve. I vekpi a kha mi ding, i vekpi a sei dei kei ding cih pen ni khat thu ah a piang thei lo ve. Pasian nasemte piangthakte kha mit kihong lo ta ding Elisa pen thu a ngen ngiat ding Topan thupha hong pia hen. Late 34 a neu 7. Amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual satin amaute honkhia hi. Piangthak Pasian tanu tapa taktak khat pen bodyguard vantungmite hong kipia hong cing zihziah ci mawk ahi ve. Halleluiah. Vantungmite na a giahphual sat ngiat na omna munah Zomite Malaysia om mawk hi cianga vantungmite in a giahphual sat ahi ve. Hong cing ahi ve, piangthak tampi tak om hi cianga. Gam nuam lo penpen i cih hanga songbokte zang nak gol thei ven dide lel mawk hi te khawng pen. Nakpipi a awng thei mawk hi ve. Vantungmite in giahphual sat ahi cia Zomite in a Pasian uh a ut zahzah a a phat theih nading Malaysia te biakinn gol tata zong hi lai ve. Sen kum thak khawng crusade khawng i neih nop cianga pastor te nak buai lua kisa. Biakinn te neu thei lua koi ah a gol om hiam cia Malaysia biakinn gol theithei a zong a taktaka a visa nei lai khol lo mate. Tua zah milompi kikhawmin i kikhop loh ta cianga mi kiman hi zaw hi ve. Inntek khawng i om cianga hong kikaikhia hi na. Biakinnpi khawnga i om laitak tu laitak khawng lut leu nuam mahmah dih ve. Kong bang a ding a pai masasa khatkhat in hong na kaikai lel le mat nop mahmah hi ve. A hiang vantung mite in giahphual satin cing hi. Kawlte Lai Siangtho in tatchiah yuaih ci mawk ahi ve. Galkapte pen sakhan ciahsak kei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Piangthak mi khat kha mi khat a cing dia pen vantung mite khat bekin zong cing geugau lo. A tatziana tatchiah kei mawk ci ahi ve. Ka lai sai mawk peuhmah RPG khawng tawh setlat khawng tawh cing zihziah ci mawk ahi ve. Galvan leng khawng koih zihziah ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian in tua bangin hong cing kei mawk le hih leitang tungah bang dia en hih zah inntekna ngah mawk ding. Topa a it taktakte pen vantung mite in giahphual satin cing hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hebru a lian 1 a neu 14 ah vantung mite pen Pasian na a sem a kimu thei lo khate hi uh a, hotkhiatna a ngah mite a huh dingin Pasian in a hong sawl ahi hi. Na bodyguard dinga kisawl hi ngiat ci mawk ahi ve vantung mite pen. Amau pen kha in mit tawh kimu lo hi ci. Pasian in tua hotkhiatna a ngah a piangthakte a cing ngiat dinga a sawl khate hi ci mawk ahi ve. Pasian tanu tapate Jesu sungah i om cianga tua kha in let cih takang len, cin cih takang cing ahi ve. Ko 90 le cih pawl inah len nupa va kah nuam ta ve nung inah Suangzang Crusade bawl kim lai. Sun a va kah to man khawng kawi lenglang liang a kizaih. Tua lai in bel i phung khawng tawh kizaih thei ken a man bupi mah a kimek giapgiap hi na. Tua dan a kat zong hi lo a film ngiat hi na. Tedim a Hollywood i tun mateng i kizaihte a kimu thei lo. Tun bel kizaih in en na khawl lai uh hoih nai kei ei ci pian in zaih pha. Ko a hun lai a bel tua tem lo. A man hong tunte aw thong aw ka mit si kha vele kici pan. Len nupa va pai lampi haksa mahmah i ciahciah lam pen lam ken bang vive kizui in singluang khat om ahi ve. Ken ka khedap tawh va pai ta ve ning in. Tua a singluang tung ka sik leh nal luai cianga a tal suk ta. Tal in a khaugui tam mahmah i ciah tua khaugui ten ka lenuai ang man in a tua taka khawl in lau dek lo ka vek uh a nui ngeingai. Tua ciah ka lawmten hong kaikhia in a pai. A lampi pen hih banga pai in a a dente hia kawi in kituak suksuk in a lui sungah kituak suk ahi ve. Tua lui sung pana ka nuih ngeingai nau ka et tak cianga pen amah a bangmah om nawn lo hi in tua singluang monga khau a kai i cih pen suangpi kawl. Kawl pen a thei lo tampi om nucin suang tampi apa a sang mahmahte ci lel ni. Hai cin kawl lunglen kawl cih khong hia ten thei nawn lo ai cia sia hilh cian piak dan. A haksa ve. Suang tampi kithuapa sang mahmahte. Amah a suang pen hih banga dawkin a nuai pen a lehkawi zizen ahi ve. A nuai lam pan man kizaih le pen kei ka khe teng a tua a kai gigei ta hi na. Ka hih ka a ka a khau in hong kai cia a kiom lingleng na hi mawk ahi ve. A nuai ka tun ciang uh a lausan kai ve. Vantung mite in pen a zi paw taktak leng na len hi lel ahi ve. Halleluiah. Topan bodyguard hong pia mawk ahi cia tai ngah dih lai tua pan. A tua dong a tun man na man buang kei ding maw ci dih lai a tai ngah dih. Tai ngah dih mawk ahi ve. Pasian in hong cing. Halleluiah. Suangphei crusade bawl ding. Tedim ah jeep hun lai. Tua Japan mawtaw neute khong tua lai-a kizang zo lo. Jeep. Mawtaw pa pen a siam mahmah. Pute kiukheu zian ta khat hi na. Tua tawh Saizang khua khong a kio thu gen kai uh leh Saizang khua lut nading a kigalmuhna lamkawi pana mawtaw pan ei sia belek om kei ve a cih leh belek om lo khawng i hat dan pen a kawi kik kitung pah mawk kai ve. Belek om kei ve ci. Kei zong a mawtaw hawl dan a theih lopi pen lamphung phu to vo mawk ci. Kei thung mang level lamphung phu dina kilawn dingin lamkhang kitu ding dan ahi ve. Amah mawtaw pa pen a teek zezen ta hin tua pen lauhuai inah tua sangin lampi om theih khak le cin aman a Saizang lam manaw a lamnawl khawng a nea hawl suk kei. Na khat lua leng ziahziah hi ta. Mun lai pana hong zui Cin Tawng a cih nu. Tua nu zong hong tuang khaih tak cianga mawtaw pen a spring khawng tuate dana a nem ngeingei kithuai loin tua jeep ta pen a zawlpi mah kithuah gimgim ahih cia hong nak sin lua kisa mi bang kici letlet. Hih khawnga dian letlet pen a nuam hinah mawtaw black pauh tunga dian letlet khawng pen nuam nawn lo ahi ve. Mawtaw na khat lua hi ta diang suk ziahziah. Ko a kham lam paipai teng bel ei i mawtaw man nawn lo hi ei cina lauhuai lam thei ciat. Cin Tawng pen amah Zangmi hi inah a tua khamtung mawtaw tuang ngei het lo le laih cianga amah lau lo bilbel in a hial a nuamsa het lo aih cianga a mawtaw hawlpa siamsa lo lelin lawm lau dek lo. Ai banga le i mawtaw nuam o se le ci lel. Saizangte inn masa lamkawi-a kilam pen kimu ta. Ngap le ngap kei leng hua vut letsuk di ta ve maw cia en gega. Ahi hanga vantung mite in hong cing hi mawk a cia tua mawtaw belek ah pau a lamsuk ah tai zeza mawtaw pen vantung mite in a mai peite gel hong dawt khapsak inah a sikin lei hong kuisuk a cia hamsuk ngeingai kei inah mawtaw belek pauh khat pen lamsuk a khawl lenlan hi leuleu. Mawk peuhmah. Mawk peuhmah tua thu no a thu neu sam maw. Mawtaw brake pauh lam sukha khawl cih mawkmawk khawng pen mawk peuhmah. Pasian in ah a vantung mite pen hotkhiatna a ngahte a cing ding hi ci mawk ahi ve. Dawimangpa'n pen ei pawl hong that nuam kei. A hiangin vantung mite in a peng dawt khapsak ahih ciangah kisukhawl lenlan ahi ve. Halleluiah. Elisa kithat nuam hi. Pasian nasep baih lo hi. Pastorte, thungen ngente, khangnote, praise and worship a ding khawng a kisinsinte. Dawimangpa'n ah hong that nuam. Elisa pen kithat nuam. Bang hangin? Israel kumpipa le a galkap mangte ambush bawl nading teng aman na genkhol den, kipelh den ahih cianga tua Elisa pen kithat nuam ahi ve. Pasian nasemte, thungen ngente inn sungah bang hanga zetna hong tung? Dawimangpa'n ah zu tawh ambush bawl a a thah ding khangnote kiangah na zu khawl in, ambush a tun nading thu kigen. Nambat 4 tawh a si ding mite kiangah khawl in, Jesu nang hong it hi, ambush hi, hih pen si ding hi teh, va kigen. Halleluiah. Dawimangpa in a thahlup nop mi tampi tak a suahtak theih nadingin tua thu pen na genkhol den mawk hi tak cianga kap theih zahzah a, dawimangpa zong kipan hang kap kei ahi ve. Hong um cih kei ahi ve. Khat veivei zetna i kimkotah i ngatna khempeuh hi mai. Damlohna zong hong om. Ahi lam nga leng leiba khat zong nam. Ahi lam nga leng hong gensiasia hong langpang kei pawlkhat zong nam. I ngatna khempeuh zetna ahi hun om mawk ahi ve. Leitung i nuntakna sungah koi lam nga zaw ding cih i theih loh hun om hi. Mun khat lam nga leng dahna kahna mah na om. Ute naute, tua hun ciangin ah, dena Sia Suan Note lasak mah bangin ah, ei guak hi lo hi. Halleluiah. Ze-etna a tam mahmah le tua ze-etnate sangin ei lamah hong ompih galkap pen tamzaw hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang pen tua ze-etna hong kituksak lo ding, hong kithat loh nadingin ah Pasian vantung mite in ah nang hong um cih tua gal pen hong dosak hi. Mani ute naute, Pasian nasem khempeuh in tuak hi hang. Na lian i sep nop tata ciangin haksatna om hi. Halleluiah. Halleluiah. Sia Kam Tawng dana tuni chairman sem ding, ki-ap ding, mi lawpsak ding, nuisak ziahziah ding cia deihtaka ki-ap. Paikuana zi tawh kitawng deuh se. Maitai mahmah ding cih nia zite khawng hong kikhawm lo na nuak. Tate khawng nuak dihdih. Leiba khawng hong kisik seisai. I ngimna tawh kilehbulh kei khawng pulpit paikuan in ah na hong tung thei bang hangin. Nang dawimangpa ambush ding mite a suahtak nadingin ah hanciam mawk na hih cianga. Halleluiah. Ei, tua pen suksiat theihna lampi tuamtuam tawh hong ki-um zihziah. Ahi hangin kha mit tawh i et ciangin tua galte sang, hong um cih ze-etnate sang, tua ze-etna hong zawhpih ding pa, nang lamah pang pa. Halleluiah. Nang hong cing dinga Pasian in a seh van galkapte pen a zah tampi in ah tamzaw hi ci mawk ahi ve. Nang bekbek cing dingin ah mite in ah sakhan ciah zihziah hi ci mawk ahi ve. I vuanzi pa Pau Lun, ka tupa pa zi nei. Pu aw, Khalkha hong zui to vet in ci, zui to. Khalkha, kei zong tupa pa zi neih nai te ci va buai kei. Hun a man tak cianga innka bawk thumthum a suangte, tuate kianga uniform nei teng, palikte, galkapte, tawal mawtaw pikelte, tua teng tawh a banbana mandang teng, tanau teng khawng, ulian teng a kizaih a man cia, kei zong gim mahmah uh cia va pusuak in, hong pai, hong pai, vuanzi pa tawh man kizaih ding ka cih leh, lau kei mawk, lawmte bawk thumthum suang napi ni, hi lo, ko vuanzi pa tawh kizaih ding hi thei lo ding hi, kilawm lo ding hi ci kei a, hong pai, hong pai, hong pai, hong pai, kei lau kei lua ing ci-in va samin va kizaihpih ka hi ve. Tua cia pen vuanzi khawng nop tuaksa pian mawk ka hi ve. Tua cia khatvei Tedim Khuado a amau pine pana teng pai thu gen kei uh. Ka ciah suk lam ciang uh a kizui kha lian amau nungah, amau mawtawte sang banga ei a hoih zaw pian lai ahih tak cianga, amau nungah zui hat sim zezen un a, kei zong a nungah i mawtaw tawh delh pah ceuceu. Tua le lampi ah palikte in ah na cing kawikawi a munmun ah, a masa vuanzi teng pai cianga salam na pia. Ei mawtaw zong hoih ciuciau ahih cianga a hawlpa zong sia lo le laihtak cianga, a kei bangmah za nei lo pa zong tua a vuanzi phuai hong sa ciang ken la phatin ten pian ka hih tak cianga, ken ka khen mateng hong cih veva via luai. A tua ciang pen, mi a ulian khawng ut kei cih leh a noptuakna ciang khat om ve ci ka ve. Ni taikua khawng bang khawl van en pak ding ci mawtaw hong kikhawlsak thei. A vuanzi tawh i pai tak cianga bel tua van sit dingte na salam hong na pia kei mawk ahi ve. Noptuakna ciang khat nei mah ve ci ka ve. Mi a ut ding mai ve. A tua nainganzi tamate zong khemkhem ding mai ve. Noptuak lua. Ei a vuanzi hi loin tua a khateh nen dawhte nangawn in ah nuam kisa in tua ni khualzin bang pen kiphasak pian hawl lanlan se mawk dang ve. Ei a taktak ahi lote nangawn in nuamsa. A ut ding mah uh zong hi mai ahi ve. Me zon ciang khawnga zong hong khemkhem ding mah uh hi ka ngaihsutsut teh. A hih loh ding piu tua teng tua teng ken ka ngah le ka hih ding cia hong khemnate uh zong pen i sansiam ding mawk ahi ve. Noptuak lua mahmah hi ve. A taktak teng sep kei uh le zong i maisak ding le lai ve. Mawk peuhmah. Tua ulian khat a kicing mite nuntakna pen tawmkhat ka va sinkhak le noptuak mahmah mawk ahi ve. Ute naute, na mittang tawh na muh loh a tua leitung vuanzite bang hi lo. Leitung vuanzite pen leitung galkapte kicingsak ahi ve, kha nei lo pawl. Nang hong cingte pen a leng theite hi zenzen. A leng zong hi loin a utna na omte hi lel mawk ahi ve. Tun ken hia thu gengen ka hih tak cianga ka innkuanpihte tungah zetna natna satna khat a pai sawm leh hia kei hong cingpa pen Topa na Langdokhupten vam sin ci leh pai hi lo, om hi mawk ahi ve. A kha tawh leng ci bang zong hi nawn lo, ei hong cingte pen. Hih takam Kawl a vam zaw sin ci leh a tu mahmah Kawl a om hi ze, tua ka gen sung a tung khin hi lai ve. Mawk peuhmah. Halleluiah. Vantung mite in tatchiah zihziah in a nang hong cing hi ci mawk ahi ve. Na lupna tung khawngah dawimangpa kamna thaltangte nong kha, cina a i lup ding diangah hong veh ding zong om nawn lo, kei bek hing i cih laitakin vantung mite in giahphualsa ta hong cing zihziah ci mawk ahi ve. Zomite lakah numan in tel penpen i lasa David Pau Nu i a sungnu numan Lawibuala. Tua nun pen vantung mite nong cing cih nak tel luai tak cianga khatvei zingsang khat a thawh le a ni khawng a ngawng a okto kha gawp. A zan tapai a lupdan na man pha lo hih tuak. Zing a thawh lian ciang, "Thi, nu aw, vantung mi hong a na lo veng aw," ci ci ci. A zan tapai a bodyguard pen in hong mu lo ding cih lawm in tel lo tai cianga a lupdan na man lo luai cia zingsang te, "Nu aw, hong a na mah sing aw vantung mi." Ei zong tua zah i tel ding a kisam ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho in hong ompih vantung mite in hong cing zihziah cih na tel mahmah cianga bel mawhna bawl ding mawk le te tuate kinusia lo. Tatchiah zihziah a hong zuite hi mawk ahih tak cianga a kilawm lo khat na gamtat ding pen report a pia dingte a kigingsam hi mawk ahi ve. Ki-im thei lo ahi ve. David in a ki-im thei ding san Uriah zi tawh mawh in a, tua ciah Uriah a sih nang vaihawm in a, tua tawh vaivengsak ziau dia cih leh bodyguard, leitung bodyguard hi lo, a kha bodyguard te tam mahmah mawk ahih cianga tua ten pen a thupiang khempeuh a ngaihsutna nangawn thei. Uriah pen galmai-ah paisak unla, gal thawn la, galte hong kahtoh laitakin no a dang teng kiho sim unla, thakhatin no teng nungkin unla, amah bek koih un, ci-a a ngaihsut khawng, a lai a gelh laitak khawng a bodyguard te in vanmite nai muh lo mawk ahih cianga a muh khempeuh pa kianga report pai hi ta hi ve. Vantung mite in giahphualsa ten hong cing zihziah hi cih na theih leh mawhna zong bawl ngam dih lo mawk ahi ve. Halleluiah. Zuau phuak a mi in hong thei kei nante cia im khiankhuan cih zong hi thei lo. Ulian khat hi ta na cianga nang hong kilimcin ahi ve. Halleluiah. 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 Ute naute, tua hun laitakin ah, amah a thatlum ding, Elisha a thatlum nuam Syria galkapte, a nai mahmahte Topan ama nasempa ding galdosak ahi ve. Galte khempeuh a mit mial hi ci mawk ahi ve. Kuan lamah mitvak seisai a pai pen tua Pasian mipa bawlsiat ding hun a tun cianga bel a mit uh hak zo nawn lo, mitsi. Elisha in ah, "Hong pai dih vo lawmte, na thah noppa omna pai kha kei uh ci ei, keiman lam hong hilh ning ei," ci-in ah paipihpih in ah, amau zong zui luailuai, kilen lenglang zen a. Hun khat takte Topa tun a mit vaksak o leh ci thu ngen. A hah seisai uh leh Israel kumpipa a galpa uh mai tung mawk uh ahi ve. Nak lau thei lua kisa. A mawk peuhmah. Tua vai-in Syria kumpipa pen a hehna khang. A hiang Pasian mite bel itna nei ahi ve. Halleluiah. Kumpipa a khut hong thak ta. Na khawlsin uh. Hihte i galte mawk lo hiam? Vat ding ci ta. A khut thak ta. A hiang pastor pa in ah, siampipa na tua upate khut ling veuveu pen kho ahi ve. Tua dei ve Pu Mung. Upate sang khawnga lungtom zaw mawkmawk lo dih. Duai ngiat ding ci mawk ahi ve. Pastor-te pen a lungduai ngiat ding. Kumpipa a heh suak lua ling tenten hi ta. Hei, hei. Kei ambush bawl ding, kei hong that dinga a diangdiang no teng maw ci. Ama maitang tung hi ta cia. A ban taka that nuam, vik nuam hi ta. Elisha in a mawkmawk cei lawm. Na namsau na thal tawh na mat hi kei in ah, Pasian in hong puak hi in ah, that zenzen kenla, an a kham takin pia un ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in a zawhpih takteh numei gal zawh a, hei, awi ta beking a theih loh kala kumpi inn sung tung ci mawk lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. An a kham takin vak hi ci mawk ahi ve. Vantung mite cin zihziah, kha mite paizia. Nang hong langpangte pen an vak zihziah ding. Nang hong that nuamte khawng pen niangtui tai ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nui siusiau den kei le te nang gen kul lo. Nang hong that sawm mate lawm cih khawng kul lo. An khawng a nek kawma hong en en zel din na dot loh hanga tua kong thah sawmna bel kei ngaihsut masak zong hi lo inah, ginza hau inah, that ni ci tak cianga a faulap khawng zong kei dih tai ve, dot kul lo. Thu khempeuh hong gen dih a lungdam dih tai ve. Halleluiah. Vantung mite cin zihziahten bel Pasian inah galzawhna a piak ciangin, nang hong langpangten gim a tuak cianginah, aw, hoih ei cia na khut na belh le bel nang pen mi picing hi nai lo. A bana vangliatna na muh dingte kitan ding ahi ve. Nang hong langpang mite tuahsiatna na khasiatpih thei a, an na vak thei a, na dah na kahpih thei a, na hehnep thei a. Halleluiah. Nang hong langpangte nidanga nang hong gen siasiate ama a kihon nadingin zingvai na hawmpih theih leh ama bana gualzawhnate mu ding. Halleluiah. Elisha in tua lungtang nei mawk ahih cianga Pasian in hih pa ciamteh ahi ve. Ahih leh Syria kumpipa a galkap teng tung, na Elisha uh e, na Elisha uh e cin na dong ta. Ka laisai pu, mat theih nam hi kei ei. Ko hong lehmat mawk ei ci ahi ve. Ama na hi ve. Kha tawh kidim lopi a gospel na pai leh khamangthang man lo ding, khamangthangte nang hong lehmat ding. Khamangthangte lehmat tam mahmah hi ve. Mawk peuhmah. Ei hong lehmat mawk uh ei, tua banga do zawh hi kei ci. Syria kumpipa heh lua. Koi, galkap khempeuh zitat, litat, citat, i vekpi na kuan ding hi ta. Kuan to a khuapi uh Samaria um cih. Gilna kia luai ta, kipusuak thei lo, lo la kikho thei lo, zi la kikai thei nawn lo, kulh sungah ki-um cih. Gilna kia lua hi mai. Gilna kia luai cianga mulkimna bei hi mawk ahi. Gilna kial lo ta. Kha kial tung. Kumpipa a lungkham lua. Koi cih peuhmah ding ci-in ah a kulhzangah lamsiau in, hih pen bangci dan a gualzawhna khat om kik thei ding hiam ci-in ah a pai ngeungeu le, numei teituak simsesa khat hong pai. Kumpipa, kumpipa, na khawl ding ci mawk. Kumpipa in zong an ngen ding sa ciang, na khawl in, a nang kong piak ding an ken koi a leituan ding ka hiam ci, tua kumpipa zong a kidong lopi dawng mawk ahi ve. Numei nun hi kei, kumpipa tua hi lo. An hong ngen hi lo. Zanin ah ka vengnu tawh gilkial luaih manin ah kei tapa ne masa ding, tuate ama ne ding ci-a ka kithukimsa uh hi-in ah, zanin ah kei ta pen ne khin ta uh. Tuni ama ta nek ding ni hi-in ah, aman a ta sel mawk hi. Kei a kine khin hi. Tun ama nek dingte aman sel hi, tua thu hong khensat ing. Kumpipa in na sa lua. Ute naute, na inn sungah, na mimal ah, i minam sungah Kha Siangtho hong om kei leh kha kial hong tun mawk le bel kimulkimna bei hi. Nupi khat in a ta bangzah a it kigen thei lo hi. Kial lo lawmlawm ta ciangah tua a sisan a piang a ta nangawn nek kul hi. Kha kial tung hi. Tate nangawn it zo nawn lo cih pen kha kial nak tut lua, a gil uh nak kial lua. Tate nangawn kimulkim zo nawn lo. I pawlpi sungah, inn sungah kha khanlawhna a om kei luat leh mihing khat le khat kimulkimna om thei nawn lo, kihehpihnate om thei nawn lo hi. Kha Siangtho in na hong sep ciang bekin ah itna hong piang ahi ve. Halleluiah. Khat le khat kihehpihna hong piang. Innkuan kihohzia hong nuam, i pawlpi meeting dan hong nuam, i Pasian phatkhopna hong nuam. Pasian phat ding khong kitawng khol cih pen a nuam lo penpen ahi ve. Ko khitui gospel te bang pen pilna siamna nei lo in a hiang a khauh pai ngen tang ka ciang uh a, David Khamte in hong zuih a pianthak mah maw, Lamka ka nawk cil uh 94 khawng. La nak siam mahmah uh ahi ve. A hiang amau lasak tawh a piangthak kuamah om ngei lo. La sa sa ta le te a piangthak kuamah om kei a, na lasak tawh a khitui luang beek khat a sung lama a na khansa kei a ngei kei leh lasiamte kisit phat hi. Kisit phat kul ahi ve. Amah sa i kap cianga pen i thau in a sa kha in man leng a ki-ut ahi ve. Bangmah kha lopi pen thauvui pam mai ahi ve. Saphei zeza kei in Pasian lai hi bilbel in a, kuamah nuntakna sukha kei lo cih tua thautang pen pam mai ahi ve. Sia Pum Nang tentan tawh kibang ahi ve. I ci hi lo, ama ci ahi ve. A hun khenna tentan pen a man bel nak tel lua, siam zong siam peuhmah, ngai leng zong nak zak nop peuhmah hi. Kei tawlpi khat kithuah kaih cia Sia Pum Nang tawh. A man tentan pia ken thu gen. A man baih ngaihsun mahmah. Kei tawh ka kithuah lai-a ka tentan bel 400 vei val pia ta ing. Hih tentan hanga piangthak lam nai kei, kei gen banga gen kik thei la kuamah om nai kei, ci lel. Baih ngaihsut mahmah. Sia Pum Nang tawh kithuah zong pen amah tua lai-a Tedim Bethel AG te evangelist ahi ve. A AG laka pai lo inah ko a Tuiphumte crusade tengah hua Mizo gam khawng Tonzim kuam teng khawng ken vakpih kawikawi kaih tak cianga a pawlpite delegate, kumcin delegate te heh pian dan ahi ve. Hih evangelist Pum Khan Nang pen ei AG te evangelist hi napi inah ei AG sungah na sem lo inah huangkanin Sia Do Khupte Baptist te tawh kithuah inah kawi vakvak a pai loh nading i seh lohna lamah pai hi, ci delegate ah. Lawmpa ding to. Ka ut leh huangkan ning. Tedim thong pan Falam thongah hong kipuak ding lai-in i siapa huang kansak kei ni a ci kuamah om kei uh teh. Vai siang bilbil ai ve. Vai siang bilbil. Kaptel a crusade bawl. Tuiphumte tualpi mandat kilam. Tua taka nitak khat pen thakhat a khang kibot a, a nawlgual a bel tutna zawnte kikhung suak in a tua, kumpi nasemte, hausate, pastorte, a lianzaw deuh teng kitusak ai ve, tua lote leilak a kitu hi na. Vekpi a kiding. A mai pana Pasian phat khut ka zak to le mi khempeuh a lai kuama teng a veka tuk phei mang. A mong dong a, a nawlgual tutpha tu ding pawl, a nawlgual dindiana teng ding ai ve. Sia Pum Nang salan la a kha la sa ngei kei lo khat in mai hong man ta. Ei pau a kha lang sa lawmpan. He, hei, he, hei. Bethsaida bual a kilawh lai-a kidiah teng bek dam ci ei. A kianga kum 50 nga upa sema ente dam ci kei ei. He, hei. David kumpipa zong na lam ei. Nang pilna bangtan hi tuan hiam aw? Kha la ka zak lakah a thu tuam pawla ka tuat ahi. Khat veivei Pasian nasem ding khawng a kha sungah kituah lote buaihuai ve. David Khamte phuaih la siam mahmah. A lasakna uh tawh a kikhel om lo, kha khat bang ko paikhawm ta. Sumcin vum ah mission khawmpi tung. Itna sisan luangin cih la ka phuah cih lai hi na. Tua lai pen ka cidam in zong hat ka cia, thugen le lasak khawng thuah nung kai ve. Guitar la ka la phuahsa. Piakkhiatna dia, piakkhiatna thu ka gen khit teh, itna sisan luangin cih la ka sak lei. Kha in na nak sep luai cia kikhawm khempeuh kap. A puantung silh suah lungkim lo, a sunga suah lawng pen suah khedap suah. Tawpna thu ngen pa bangin pheituam sungten bek tawh ngen ceca. Khanlawhna nasia taka tung mawk ai ve. Ni khat cianga ken ci ta kai ve. La nak siam mahmah uh teh, hih tan kithuang na lasak a ang un ah kua mahmah tuni dong kikhel lo hi. Kei la siam keng, a hiang note mai-a la sa ing. Mi khempeuh khitui luang hi, a neihsate uh Pasian adin pia hi. Na aw pen Pasian in sathau hong nilh ding kisam hi. Ka cih leh a bis a sa ka la phuakpi pau U Sing Pum bang heh aih cianga, ciah lel ing hi ei. Kha tawh saseite na sa hen la, ciah ding hi ei ci. Heh kei. A tua teng tawh pha leh a hoih ding hi na, ka praise and worship makai pau, ka seidei pu pau Dalno, Buanlite, Thangza Dal. Tua pana a David Kham nu, naunu Niang Bawi, a sudaw a ka neu sawl lusa amah bek a kizang kim lai. Lawm pana, no siamna duaiduai khawng kiza nuam hi lo. Kha tawh na sak ding uh hi. Na ci aih cianga lawmnu hong nuak maw. Pulpit hong kah nuam nawn lo. A nuai a tu. No, kha tawh sasei tengin sa uh. Ken ka hih seizah ka hanciam hi ci mawk a nuai a tu lian. Khat veivei cianga kikhawm paikuan khawng thu kituah lohna om thei. I team sung khawngah zong kha kial hong tung leh praise and worship bawl ding khawng a nuai a tu phenphan khawng kiom thei. Kha kial hong tung leh a lamta dinga, a nop lo theithei dinga, a tah kituak pha lo khawngah a bass khawng na sa hi. Drum khawng a kituak pha lo a na sa cih khawng. Lawmte seidei nawh lam nuam tetek, drum damsa tetek, tempu khiamkhiam. Kha kial tung le pen kithutuahna om en lo thei mawk ahi ve. Khat veivei kidap gawtna om thei ahi ve. Sound engineer te le Musician-te kilem lo mawk ahih cianga paikuana khak kial tung kici khial. Hua taka tupan bel tuni bel nanga kiza ken ci ei na ci lel ta. Lawmpan ama guitar tunga peipei ta le aman zong na khiamkhiam. Kha kial tung le khat le khat kia-an na bei kimulkimna bei mawk ahi ve. Samaria zong kial tung lo mahmah ahih cianga amau ta nangawn pen mulkim zo nawn lo a sa ne ci mawk ahi ve. Samaria khua sungah tua zah kimulkim lohna tung hi. A hang pen kial tung lua. Malaysia i Zomite sungah ei le ei mah kihekgawmna, kikhemgawmna, ei le ei mah kibawlsiatnate a om ciangin kimulkimna hong bei luat ciangin bel i khalam kial tung na hi mawk ahi ve. Mi zi ahi gige khat i va laksak nopna lungtang khawng hong om ciangin bel a zi neipa bangza dah ding mate. Tua khawng i khual nawn loh ciangin mi pasal ahih lam thei gige i suh mawk ciangin a tate le a pasal neinun bangza a thuak ding cih pen i khual zawh nawn loh ciangin bel kha kial nak tun lua, kimulkimna bei hi ta mawk ahi ve. Leitung vai a kihawm zo nawn lo. Kumpipan zong a kumpi aana tawh bangmah hih thei nawn lo. Ding om lo hi lian ta. Tate sa kine. Kumpipa nangawnin pen puan hamsilh a a kah lel ding lo pen vai dang kihawm thei nawn lo. Zomi u le naute, Pasian nasemte pen bang hi lel ci kha kei un. Malaysia zong pastor teng om kei leh, i pawlpi teng om kei leh, i vekpi in mi mangthang i suah sawt ding hi. Khamtheih tawh si tampi om ding hi hang. A vakvai tampi om ding. Ei le ei i hehsuah manin thu tuamtuam tawh numei vai-in, sum le pai vai-in ei le ei mah a kidawt lum tampi om ding hi hang. Kha kial a tun mahmah ciangin leivai tawh vai kihawm zo nawn lo. I ZAM khawng zong thupi mahmah. Ahi hangin tuate in i minam a kem zo ding hi lo. I party tuamtuamte, i ZCD khawng zong thupi mahmah. Tuate in i minam a kem zo ding hi lo. Lungtang pen a pualam mite in a kem zo lo. Kha kial pen a pualam mite in kem zo lo. Pasian Kha mah in a mite lungsim hoih dinga hong siam cianga vai hong lem pan ahi ve lawmte. Vai hong lem pan hi. Vai hong lem pan hi. Pasian nasemte kinusia thei kei. Kumpipa Elijah, Elisa that ding hing ci mawk. Ama gam sung buaina, a khua sung buaina, Pasian nasemte ngawh mawk. Pasian nasempa that ding ci tuang khawng kei hi. Lawhcinna om ciangin i siapa hih teng va kholh dih un hong kicih pahpah loh hangin, lawhsapna khat a nung kholh khat a om ciangin, tua ciangin ah, hei, i sawm a khat tawh i vak i siaten zong bang sem hiam o kici mawk ahi hi. Buaina om ciangin ah Pasian nasemte kingawh mawk ahi ve. Kial hong tung, khua sungah kimulkimna hong bei, tate sa nangawn hong kine. Minam sungah kimulkimna hong bei tak ciangin kumpipa in ah Pasian nasempa ngawh mawk ahi ve. Heh mawk ahi ve. Thah sawm mawk ahi ve. Ute naute, tua buaina a vengsak ding pen kumpite in sabuai a tua sanat zeih kha koi cih ding cih tawh vai kihawm zo nawn lo hi ta. A tawpna ah Pasian nasempa kiang hong tung uh hi. Halleluiah. Elisa in, he, he, no leivai a khuak keu phelkhat zangte a cimawh ta hi uh cin, ko kha zang lam pawl hong kipan nung a ci tai ve. Halleluiah. Halleluiah. Dr. Hau Lian Kham a kizahtakna pen Tedim nak siat lo mahmah cianga amau huna miuhphah teng meeting tukhawm. Sia Hau Lian Kham in na khawl dih un lawmte. A zizu pai pen hih ci koih phot ni inah, kei tua a thong sungah hong lutsak unla, thong sungah kei va om ning in tawlkhat gupna thu va gen leng, tua hi leh hoih ding hi, ci mawk ahi ve. A sih dong Pasian in a zatna, Pasian nasemte leivai-a a kivaihawm zawh lohteh a thongah va lut lian lo hang, lungdamna thu khangnote tungah gen ahih cianga Lamcinte, Sia Go Nangte hong piangthak in a, tuni dong ama tung pana a kikhel misia tampi pen i minam makai, i biakna makai tampi tak om ahi ve. Leivai tawh kihawm zawh nawn lohna munah Pasian nasemten zingvai hawm thei lai ahi ve. Halleluiah. Elijah in patau kei un. Pasian in hong sih ding hi. Zing ciangin ah tu-in nek ding om lo, ta sa i nek hang. Zing ciang zingsang in ah mangbuh nel lawh khat ciangin ah sekel 1 in hong kizuak ding. Mangbuam lawh nih teh sekel 1 in hong kizuak ding hi ci mawk ahi ve. Mali pek khat le pia 22 khawng tung ahi ve. Tua zah a van kiman hang kizuak ding hi ci, ta sa bang kine kei kim lai, Pasian nasempan tua ci phei mawk. A dang teng a hai zaw deuh lompi teng in bel na um bai ahih cianga, aw hi maw ci hi hei thei. Galkap mangpa kumpipa pen tua lai a kumpite nak bu tuak deuh ahi ve. A kumpi tokhom a tut bek hi lo in tua a galkap mangpa pen kumpipa kingapna pa ci ngeingai zizin. Tua lai kumpite nop tuak ngeingai sai. Galkap mangpa tungkhua kingam ngeingai ci mawk. Tua pan pen Pasian mahmah in a vantung kongkhakte hong le zong tua zah kimanin van kizuak ngei kenteh ci mawk ahi ve. Um lo. Na hih zawh om kei a iang, a hih zo pa hih pen na up ding kisam ahi ve. Halleluiah. Hih galkap mangpan um lo maw, tua bang peuhmah hi thei ngei lo ding hi ci lian. Elisha in ah, um lo mawk naih teh, tua zah thupha hong luan ziahziah pen na mit in bel mu in cin a iang, ne kha kei ni teh ci mawk ahi ve. Na mu ding a, na ne kha kei ding hi. Tua mahmah hi a nop lo pen. Ka neu lai-ah zawng lua mahmah in mehlim kimeh zo lo. Bawda a kiom. Lawmte a hau zaw deuh tena meh hong kang celcel in a, lim tuak lua pen en maite tui khawng i huan a gei-a meikhu lai dep kawm a, en in lawmte ne biahbiah kei. I neu lai hi mawk ai cia duh guan cil na valh thiamthiam. Naupang lom kithuai cia la lawmte nong ne i lang ci tuan sam lua cia va nekpih taktak la hi thei lo in. Na mu dinga na ne kha kei ding hi pen nawngkai mahmah na ciang khat nei mawk ai vi. Lamzangte zong khel na ciang khat nei mawk hi na. Ka team uh a Enthawn ka cih pau pen piangthak kei bel a kithuak zo het lo ding hi na. A pianthak nangawn khel lai a ve. Lamka crusade ka bawl uh le khanlawhna tung hak lua. I veka an tang ding hong ci. A thugen le an tan kithuah zo kei ven tua ko a makai teng ut pha lo, a man tang. Ni thum a man tang khin. A khanlawhna hong piang ciat lo cia sawtsawtte ko zong um ta sam hi na. Khuadi ua an tang dih ni ci ka zin ten ua an tang hi na. An buk tawh kikal le kan tan nau pen man tawh ki-um ai ve. Amah an buk lampangah a man ni thum tang khin. Ko a kipanpan ni khat khawng cing khin gilkial san laitak. Tua pen amah man ta cia ma cia ka ut lo a heh suak hi dih ven. Man gei tektek pana niangtui khang pai se citciat in. A tutphah a leng lakha na ne lelle hi ding pen. A moh khawng dia in a. Tua man pana ka muh nading uh a ne phuauphuau se citciat. Khitui gospel a zong thu lo lo om citciat ahi. Na mu dinga na ne kha kei ding hi pen a nop lohna ciang om ai ve. Ei an tan gilkial laitak khawnga khatin na nene cih pen ze-etna pi khat ai ve tua zong. Na mu dinga na ne kha kei ding hi. Ai le tua Samaria khuapi an vak nading pen a thubaih lam hi lo hi. Tua Elijah i kamsanna a tangtungsak ding pen kua hiam cih kithei nai lo hi phot ai ve. Ahi hangin Pasian in ah a lian a mang a hau a phateng zang lo. Khua sunga om khuan a ngah lo a phakte nidanga khua pualamah kikoih e mi lawh kha dih cianga. Tua kulh pualama a kikoih Assyria ten a thah nop le zong that ding, phak le luaite zong thah tham lo deihte ci-in amau pen bitna sung lamah om kha lo. Galte omna saih lamah a pualamah om uh hi na. Tuate zong pen miphak an kipuak nawn luaite a gil uh kial peuhmah. Hihte in thu ngaihsun guai. Hih banga om mawk tawh hi thei kei ven tawh ci. A kizat theihna mun tak uh pen bang hiam cih leh, ei pen a mi gina lo lompi lenkuan i nu i pan zong pammaih hong sak hi nawn kei hi na. Hiam leng zong an dua si veve ding. A si ding veve. Paisuk in Assyria-te galphual ah an om ngel diah teh tua lutsuk lel leng. Hong na thauh lel ah, hih a i sih tak mah hi leh nua si, a mun kibang lo bek hi in ah, a zian mah hi lel kilamdang lo. Hong na that kei zenzen leh huatak ah an ne kha mawk dih tak ciangin tua a met ding khat om hi a bel an hong kipuak lo diah teh. Huatak ah pen si thei, i sih kei an ne kha thei. Ci, tua teng miphak li committee bawl. Hong kithukim. Kulh pualam a kikoih teng tua Assyria-te galphual ah pai uh hi ci mawk ahi ve. Pasian mi zat ding cih pen hai ngam pian cik zong a kul ahi ve. Galte cih khit teh gal hi in lawmte hi lo. Lawmte kiang na manawh leh bel an hong kivak ding, hong hawh maw lawm hong na kici ding. Galte kiang manawh cih mawk bel thautang hong leng ding, teipi hong leng ding, namsa hong pai ding, a ngei nai ve. Lawmte kiang a pai lo. Galte lam manawh a pai ding zong pen a kizo lelte pawl. Amah nuntakna zong pammaih a sakhol lo lelte. Tua mite pen Topa zang nuam gige ahi ve. Kei zong zan nitak a ka gen bang ahi ve. Leitung cimtak kei le kei kithat nuam lel. Pammaih a kisa lo nuntaknate pen Pasian in zang nuam mahmah ahi ve. Nidang a Lamka number 4-te a kem Sia Pau Khua Lian in zong pen tua nasep a sep a pianthak ma a, amah le amah kithat nuamin lanva leitung khawngah taisukin a mong a ding zelin, hi deuh kei sam ve aw ci, kik zel, ngaihsunsun hih banga ka nuntaksa sining ci, paisuk zel, dak gekgawk zel, hi nai deuh kei ve aw ci zel ci mawk ahi ve. Amah le amah si nuam zah mah mite a na tun ciak ciangah Pasian mizatte a suak mi tampi tak na om ahi ve. Hih miphak lite in galphual lam manawh a pai. Halleluiah. Halleluiah. Amau teng li kikhualna hi lo. Samaria kulh sungah Pasian mi tampi tak, Pasian mizatpa Elisa mahmah a kipan Pasian teeltuamte tampi tak tua taka a omte Pasian in khual ahih cianga. Halleluiah. Halleluiah. Na mai uh a thugenpa pen Pasian in hoihsa, pakta, thupisa ahih cianga a zang hi lo ahi ve. Tua ka pa uh a zakte a tel sensen Zomi tampi takte in kha an ne a, a gilvah a, lam a khialh loh nading, kha lamah a puksih loh nadingin Pasian in note khempeuh a khualna tawh hih zukhamkhampa khat pen khel vingveng in ah thu a gensak ahi ve. Amah thupi lua a kici hi zenzen lo. A thupi zaw tampi takte, kulh sungate a kikhualna ahi ve. Halleluiah. Hih miphakte pen a hoih zong hi lo, a phak hi lenin va pai. A pai mawk uh leh a thawm ging pen Pasian in ngaihsak ahi ve. Halleluiah. Tua miphak mipoi lompi kalsuan kilungtuak taka mihing li a paite pen a sakol leng khawng bang khawng galdo nadinga a ging kei dana a bil sung uah Pasian in na zasak ahi ve. Lawhcinna pen bil sungah a gingsakpa hang ahi ve. Pastor-te, evangelist-te, i lawhcinna pen ei kamah i gente thupi lua hi lo. Ei thupi lua hi lo. Sia Do Khup sermon-te hoih lua i cia kipiangthak hi zenzen lo. A thawm ging a ngaihsakpa hang. Sia Do Khup in a tamzaw pulpit ah khangnote lakah na sem ahih cianga ciamnuih genin kinuinui lel ahi ve. Sia pawlkhat bangin hih bang pen thutak kei cin hong mudah kei bang om thei ahi ve. A tak a tak lo phamawh lo. Kei kama ging a thupi zenzen lo. Miphakte khe ging a thupi zenzen lo. Bil sunga nasempa hi ve a thupi. Tua miphakte lampai pen bil sunga bata a pianpa na sakol leng gawlgawlte sakol tampi a tai damdam dan ahi a, bil a gingsak mawk ahih ciang Assyria-te nak lau lua. A vante uh la man nawn lo. A puante uh zong silh kik man lo ci mawk. Zana a lup bangbang uh a tua lai a pheituam sungte zong nai khol lo dih ve. A guak a tai mang dan. A Lai Siangtho a vekin na sim khin lecin a puante uh kinusia phengphang hi ci mawk ahi ve. A Lai Siangtho sungah ci ahi ve. Puan silh lo lianga lawmte Adam suta tai mang hi mawk ahi ve. A paite thupi lo, bil sunga na a sempa. Sia Do Khup thugente a thupi zenzen lo hi. A hiangin bil sunga na a sempa in ah na a sep cianga mite a lungtang na kitam. Pasian kiangah amau na ki-ap. Bil sunga nasempa thupi ahi ve. Pasian nasemte na lawhcin nop leh bil sunga na a sempa, na thugen a zate lungtang a na lawngpa, tuapa tawh i kilen ding kisam ahi ve. Halleluiah. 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 Sakol honpi, galkap honpi kuan dan a zasak mawk a ciah a vekpi uh a taimang. Lawmte va tung miphak lompi teng, tua tena Assyria galkap mangta dia a lim mahmah dia kibawl teng khawng pen tua miphak tengin ne ziahziah. A za a nak liat lua kumpipa bang a gil nak kia lua kisa, a ngoi bang a ham ngaingai kei ci mawk a. A za nak liat lua a galkap mangpa kumpipa kingapna pa bang zong hiah a za teng a bawk teng tawh om liapluap kei pi ma, gil nak kia lua khul nel kai kei ci mawk ahi ve. Khuanawl lama koi tua miphakte gil nak vah lua hi ta. A khut bau tawh sawn zizen hi ve. Tuni-ah Korea sai khatah an hong nekpih uh lawmten a kihuan tawmte pawl hin tua a mehtawhna sikeupi khat om ahi ve. Tua pen bel a mehtawh nang bek hi inah a nek nang hi zenzen lo ahi ve. Kei meh tui duh pawl ka cia, tua nena kei zong tua pi tawh a suakin ne. Ka nek cia Sia Piangte pawl a hia om om ten pen, ahi siapa a khual zinzin buang din khen mi kei sing cih tuak pianin hong lim e tua cianga. Kei zong pen Pasian ta ahih pen a thupina tua hi ve. Mi dante zuih kul se lo. Gil a vah ding kisam cih lel. Korea sai a thupi mahmah khata tu-in a tua mehuanna sikeupi tawh haw vil lel a. Amau setai taka a Korea-te ciangkang tawh tepa a ne keite pen tuni taka hun zang dia kisam loin keupi tawh a hawppa kisam hi lel ahi. Amau a Pasian tawh kilem photphot ding a thupi hi lel ahi. Halleluiah. Halleluiah. Lawmte a setai taka zong ne thei lo, a kumpite nek dana sabuai-a kikoihte, a kumpite nek dana ne ding zong zenzen lo, tua miphakte na a koi ne masa ding cih zong thei dih kei ve. Pai ding, pham din, mehtui nangawn pham ding mai ahi. Maw gilna kial lua hi ta. Khen mi het kei ta leh a nek nading mun tung masa mawk uh ciah a hampha hi lel ahi ve. Gamdang ka pai ciah ka tawta na teng thu ka gente gen kaih cianga a nuai-ate khitui luang lianga nui uh ahi ve. Hai hong sa lua uh ahi ciah a nui uh za lua. A taktakin thei leu pen tua banga haikhuan amau a ngah nai lo hi mawk ahi ve. Haikhuan a ngah nai lo hi mawk ahi ve amau. U King Mangte uh nau, a unau uh a kiho bilbel in a, ahi khawnga mi khanpha i kisak loh hanga bel Pasian hong laptohna, mipil lak Japan khawng, America khawng en a mi cia, a mi khan kipha lo hi na. Keltal i khualui a ciah leng bel hausapa bang kihi kei dei ve ci bilbel uh ahi ve. Ama nai. Topa na lungdamsak semsem le nopna sak loh semsem na munah hong lamto ding hi zezen. I khuate kam leng ve a khen mi pawl hi dih viang. Na khua uh a pai lete mi na khaisa dih ve cin. Pai cawhcawh se ding na hi. Na angkhih bang va khihkhial lecin Malaysia pana cia hi tei na cianga na khuapihte na tu laitaka a pawsa dina a vekua kituak lo angkhih ding se ci. Amah Pasian in a tua khuapua lama kikoih teng zang hi ta cianga amau senin a mi lohna dongah Pasian puak mawk ahi ve. Galkap mangta dia kikoih ante khong koi a pana koi a tawp ding cih thei lo hi mawk ahi ve. Wa ice cream a zikhe zaw deuh teng pen ansa teng nek khit cianga a tawpna lama a chocolate te aina sia a tawpna lama kine ve. Miphak lite tung a tua teng tawh pan ne va phot se. A dang ne nai lo amah mi dan thei se lo ianga a muna Pasian in puak a cia amte ne kha hi mawk ahi ve. Ne masa le ne nunung bek hi na a kilamdang lua zong hi kei. A hia gil sunga kigawm veve ding hi na tua. Buaihuai lo liang kei tua pen. Kuama thusim kei loh tengin ah Pasian thu a pen. Halleluiah. Kha thu a pen. Kuama thusim kei loh tengin kha an ne masa mawk ahi ve. A gil uh vah masa. Miphak lite a gil uh vah lua bek hi nai lo lawmte. A luak dedek dong a nek khit cianga huai ham lai dep un a tua limtuak a sak zaw deuh thupi a sak teng uh lai in a mun khat tek a sel vial nong huai ve. Lawmten khamval kei ta, theologian teng a gil un a kial lua. Hi mawk ahi ve, kha om lo. Mite khet mi ta. Greek in ah ci ta leng hong kito et nawn lo, a phung khawng peuh na toktok. Hebia in ci phei ta leng peuh na i cihcih lel hong ken nawn lo hi mawk. Kham kei le bel Isabel lian geugau dingin a ei le ei a dap keu kei a khuisa huaihuai kei kha tam ding. Hi mawk ahi ve. Bangmah thei lo lompi teng bel khamval zezen selsel kei uh. A ianga thu khat hong phawk uh ahi ve. Khial hang ci mawk ahi ve. Tuni pen thuhoih i theih ni hi lo hiam? Halleluiah. Thuhoih thupha i theih ni hi lo hiam? Ei bek hi takah kiphak vak mawk leng na tuak ding hiam? Tua ahih ciangin pai ni in kulh kong panin geihcingpa kiang gen ni ci lo. Pai ni in ah kumpipa inn sung dongah hih thu i va gen ding hi mawk lo hiam ci mawk ve. Mawk phelphal keu a vision uh liansa mawk ing, kamtawng vai mahmah. Kong pai sima gamdangah pai ding ing, no am lai tengin ci den kei. Kei la pai kik, amah zong nam lai. A om lai tengin mah ci pahpah. Phamawh lo. Mi phak vive hin, a taktakah khuasung lut khuan zong a ngah lo hi na. A iang a nek khak uh pen Pasian vakna an taktak gil a vah hi mawk ahi ve. A thu hi lo. An taktak ne kha a gil vah mawk. Lawng le an om kei hi mawk ahi ve. Va il el geuh. An taktak ne kha hi mawk. A theih uh thu hangin pen amau bang mi bang sa ka hiam cih zong ngaihsun kha nawn lo. Hih lungdamna thu pen pai ding, va gengen mai ding, kumpi inn sung dongah i gen ding mawk lo hiam ci mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Topa kha an a ngah taktak, Kha Siangtho a nei taktak ten bel mi nek ngaih ahi ve. Halleluiah. Praise and worship makai ding, nang sanga siam zaw khat Kawlgam khawng pan hong tun khak ding. Bimuan zong refugee a lut dedek hi ta, pai mun sa mahmah ing. Thumvei khawng pai leh a passport mangsak inteh. Ei pau zong a khiatna limtaka gelh kul mawk ahi ve. Passport mangsak pen Malaysia tampi tak om ahi ve. Mangsak pen nam nih pha hi ve. Kiasak in ah mu zo nawn lo a mangsak tua pawl zong om. A mang dingah a bawl ngiatte zong ei pau a mangsak mah hi ve. A passport a mang lopi pen mangsak. Mangsak mah hi ve, mangsak nam nih pha. Muan, na passport mangsak ken aw. Ute naute, a vision uh lian hi. Mi hehpih hi. Nek ngaih hi. Amau ngah pen khuapi sunga gil a kial mahmah ten a ngah ding pen a lungsim uh a ngaihsun hi. Huaiham mah hi. Ahi hangin ama gilvah banga mi a gilvah ding pen deihsakna nei hi. Ei sa a kizang zaw khat amkhak ding, na ci le na sa in a khat veivei cianga hong phuto latlat ding ve, praise and worship makaite, guitar tumte khong. Kei sanga siam zaw khat hi a, pawl hong lut thak se kei hoih ding hi ci-in a. Pawl lut thak ding om a cihte, guitar tum thei a mun a khawng ci-in a, a guitar tum dia deih hi lo in a, hong tuh kha leh a ci hi ta. Lasa thei khawng a mun a a cih cianga, ka lasak hong huh ding a ci dan hi lo in a, kei hong tuh kha leh a ci khawng hi thei hi ve. Amau zong a tunga tua lungsim nei. Sel kei phot sam ahi ve. A munmunah ka nek kik ding ci a gaih loh teng nangawn uh koih. A iang ngaihsun pha kikkik. Aw Topa kiang pana hehpihna i ngah pen ei bekin tang neih ding mawk lo hi. Mi khempeuh in a ngah ding hi cih veina nei ahi ve. Mi nek ngaihna nei mawk ahi ve. Halleluiah. Lungdamna thu hong gen ta, a phak a lolpi mah in ah hong pai. Ei, na ngai uh, Syria-te giahphual uh, an nak tam lua mahmah ei. Pai unla na duh zahzah va ne uh ci. Gospel lungdamna thu hong tangko. Mi bel lawp lua mi maimai teng kulh kong hon ding kal ngak la kulh kongah. Ana neiten kulh hong nuam lo mawk ahi ve. Tua thu a zak ciang mi a gilkial lua ciang kulh phu kei kongpi khong lok kei ta. Ana neiten kulh hong lo. Kumpipan ngaihsun. Amah galkap tentan a hong hi mawk ahih ciangin hih pen pai lo ding ci phot ahi ve. Pai kei ni. A hang pen ngimna khat nei ding uh hi. Galkap hih zah van nusia pai cih pen galkap ngeina om lo ahih ciangin mun khatah hong buk un cin, ei i gilkial mahmah ih teh a khuazang uh ah an ne ding a kulh pan hong pusuak dingin, tua ciangin a khua uh na luh dingin a veka that gam ding cih ngimna hi ding hi ci. Kulh hong nuam lo kumpipan. Khak mawk ahi ve. Aman a khuak tawh ngaihsun ahih ciang hih pen paikhialhna nam hi ci mawk ahi ve. Hih pen i manthan nang hi ding hi, piang lo ding hi, bang hehu pen hi thei mawkmawk lo ding hi. A gente zong pen a tei a lol deuh khat hi lei ding ah. Hih mi phak li teng pen khuanawl ah i koih ten tua Syria-te kiang ciang zong a koih a amau tung lai zang ding hi pen. Tua ciang a a vang zong a kep kul, a teih kha theng a cih pen a tuang hi tai ve. Kumpipa khat pen mi phak li khemsa ta cih mawk pen hong hi thei lo ahih ciang a thu kitel lo pi amah pai nuam lo ahi ve. Tun bulldozer na phukham in ah Tuikhiang le Mualkawi kikal lui gei lamkawipi khat ah suangtum a nak gol lua khat om ahi ve. Sangsia a kipilsak mahmah khat in ah a khua sungah a haipian vivit khat, tangval khat, a veng pha lo khat kuli pua ahi ve. Tua suangtum ge tun ciang a sangsiapa zong cimtan zong khelbawl nuam a cia, hih suangtum pen khum mahmah ci mawk ahi ve. A liak peuhpeuh in ah khum mahmah ci mawk ahi ve a cih leh a kulipan hakkol ngapah lianin pai in ah va liak takpi. A tua tak ciang a, nua, pu nong khem ka sak leh lah a khum mawk a ci tua mihaipan. A sangsiapan mihaite na khem thei ding sa lo ahih ciang a, koi maw cin va liak ci mawk ahi. Mihaite pen a kizat theihna. Ko ka pute khat, na siapa uh behte, ka pu Nang Pau, mihai hi in ah, Nakzang lei pen sun le zan a, a ut hun hun a kan den, Nakzang palikten zong a muh det ahi ve. Hun khat ciang sumbawlte ngian siam mawk in number 4 puaten ah, hih pa zang leng amah gei a kisit ngei lo cih muai cia, number 4 puasak, lei a pai phei ceuceu. Palikten, "Hei, Nang Pau, bang a na puak?" a cih leh, "Number 4," ci to pah. Palikte a nuih za lua, "Hei, hei, nang hoh number 4 pua ve ni cin," a cih leh, "Pongel veng e," ci lel in a pua takpi hi in a, ia suak ta. A gente pen a pong zek ciang khat hi leh kumpipa dinga a baihlam thu khat hi in ah, a tua mi phak teng a pualam bang thu piang cih kithei lopi, kumpipan um in va pai hei hai mawk leh, zuau na hi mawk leh mi phakte khemsa cih liang pen hong kilawm lah deuh mahmah mawk ahi ve. Ei mi sungah zong tam mahmah ei guai tua. Awi, ta beking ka cih khat om ahi ve. Haupite, Pa Tuan, Sia Tuan a kici tun gospel a paipai khat pen, a khua uh a ken crusade bawl, kiteisak vengvang ahih ciang piangthak lo. Tua ciang amau khuapihpa Sia Mung, Sia Pau Lian Mung in va bawl leuleu, piangthak lo. I kha tapa pa Sia Kim Thang, tua va pai crusade va bawl le kha in lawng a ciak kap gawp in a piangthak ta. Teci a pan cianga ama utdan bel Pasian mizat cia mi theih zawk deuh, a Sia Kam Aute, Sia Do Khupte, a Sia Mungte tung khawng a piangthak le utdan ahi ve. A tua hun a lam ahi thei lo. A Sia Kim Thang tungah piangthak ta ahih cianga, teci a pante gen loh la pha muai cianga, Sia Do Khup hong pai, hong loh zo vet lo. Sia Mung hong pai, hong loh zo vet lo. Tua na tuan Kim Thang nei nai hong pai tak cianga ci pong maw. A pianthakna siapa hawm thawh pian pong. Aw, i ta beking ka cih pawl lai ve. Amah i pianthak nading khawng, i teci pan nading khawng, i doctorte khawng, i mipilte khawng, mi theihte hileh leitung mite a ki-ut mai ve. Kumpipa in zong kumpi khat buang pen tua an ne dia va pai lanlan nading buang pen a thugente zong ahi zek khat mah hileh a hoih dingin mi phak hi ta lawmlawm ahih cianga um zo lo, kulh hong nuam lo. Hih pen ngian hi ding hi. Aman a khuak zang ahih ciang maw. Hih pen kingian bukna hi inah, galkapte sakol tawh nih va pai phot ding ci mawk ahi ve. Ama leitung khuak mah zang tentan ahi ve. Va en phot un, hih pen kibuksim nai thei ding hi ci-inah tua a en dingte sawl a va pai cianga puan khawng na kipai zihziah, an khawng nak tam lua. Thaltang khawngin hong kha hiam ci, tua nihte hong kibuk hiam ci-inah mual omna lamlam bang a awm dawh kei. Tua bel Sia Do Khup a lian khatna hi ta, Lai Siangtho om nawn lo. Tua bel Lai Siangtho sung na zong kei uh. Tua galkap nihte pai. Thautang leng lo, thaltang leng lo, namsau leng lo. Van kinusia zihziah. A mittang uh tawh va mu. Tua tak cia tai kik ngiat inah kumpipa kiangah, ahi takpi mah hi. Gal om ngiat kei in, van teng bel miphakte cih mah om zihziah hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ei pawl thaukhansa kisam hi ve. Khami pawlkhatte inah i theologiante, i mipilte, i misiamte pen neu muh kei dih mawk ahi ve. Tua bang hi thei zenzen lo. Tua Samaria kulhpi sungah mi om tengin gilpuak liangah an a nek theih ding pen kumpipa tawh kisai mawk ahi ve. Tua kulh kong pen aman hong kei leh kihong lo ahi ve. I pawlpi ciata, i gambupa a lian penpa khawng mah in, ei pawl sungah kha khanlawhna mei a kuan loh phamawh hi ci-a honna khat hong neih kei leh, Sia Do Khup thugenna a pai peuhmah kiciamteh ding hi ci-in kipai ngam lo mawk ahi ve. Makaite thuneihna. Tua cianga piangthak Pasian tanu tapate inah ei a hai teng tung beka kha hong tung theisa lo dih ve. Halleluiah. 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 Hih miphakte in kulh kong ciang amau i hih theih ciang tua va gen uh ai guai. An tam cihtakin tam ei. Teci panna zong kul ahi ve. Gamtatna, nuntak kikhelna, i mipilte, i misiamte in kha khanlawhna hoih hi a cih nading pen piangthak nang le kei i gamtatna mahmah i lah kul ahi ve. Na pa in Jesu a muh nang pen na zu nek lam a mu den kei, na pa mai-ah siang sitsit a, Pa, innkuan kikhop nei ding thu ngen ni khawng na cih kul ahi ve. Na nam ngei teng nam phelphul kawm a, no mahmah na kha mi kei lua zong inn sungah thupha om lo hi mawk cih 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 pen hi thei lo ahi ve. Bang dia miphak lite thugen kiu. Ai ci khei khai san pai mawk leh gilnak kial lua kisa. Gilpi um bang hi lam a puai hi sisi. Gilnak kial lua. Tai them gei gaisa inah an tam mahmah ei. An tam mahmah ei. Ci kei mawk leh kuan um mawk ding. A kuan um mawk ding. Kumpipa nangawn in thaulanzi va khah sin uh guai hi, thuai kha dih va cih theihna pen tua miphak li teng pen puak kilkel mawk uh a pha ciacia a. Amah thagum hatna hang hi lo, ka vangliatna bek tawh ci cianga Pasian in i gama evangelist ding khawng ama mi zat ding pen a gol teel ngiat lo, a neu tata teel mawk ahi. A hang pen thatang suang zo lo ding teng. A thatang suang zo lo cia kha tha zangsak ahi ve. Pastorte zong tua bang kiukeu teng zang in a, a hianga Topan hong vakaih cianga tun pha ciacia a puak kilkel gel ci. A tunglam khang thei nawn lo kum cingta, nek kidawm lo a pheilam khangkhang ahih tak cianga. Pan hong en khat nang Sia Thang Tawng pa. Bombay ah a sumbawlpih mihaute, kalate, mopawi sim ding om. Khokhuite kiangah va order hoih taka kiteh. Tua ciah ciah. A zing ciah silh lian dih tai cianga a nawhkhui nang a mian zi pia a sum nei lel ah cia. Mopawi sim ding cianga a man ta hiam a cih leh a khobel manin a lawng pen kikhui nai kei ci. A bang tua kiteng dih vin a bang dia na khui lo a cih leh tehkhial kha mawk ung. A kawng le a sauna kikimsak kha kaih ciang uh a kikhui thei lo hi ci. Mopawi a. Amah a faito lam khang luai lam khang khang mawk a cia. A hi lam le a hi lam pen a letmat kikim mawk. Puankhuite a lungkham lua hi ta tua thu. Ka late kitawng kei. A nasemte vuak ngah dedek. Hoihtakin na teh buang dih uh ahi ve. Kawng le khe kikim cih bang mihing om dih ahi maw ci. Nasem tengin tai ngah kei. Zomite lamdunga vakvai bangmah man lo teng Topa Kha Siangtho in hong man in a, Pasian nasem a tamzaw pen a nak zawn pha mahmah pan khawnga Jesu kimu ngen hi in a, an lim khawng kipia le zong lim kisa petmah mawk takpi ahi ve. Kine buabua ke cia phei khan ke. Puak i lel keu. Vaihawm hak ke. Amah kei bang pen 29 khawng ding kai ve. 29 hi le pen ka hih ka khia lama tawh zong a sauna lawng pen lei in ten pahpah dih ve. Ahi lam 32 pha mawk in a, ahi lam 27 bek phai tak cianga lawng pen lei le hang a mong tan det kei kul lai ve. Man pha lo mawk ahi ve. Pheikhan pian ih cianga a buaihuaina. Ahi hanga Pasian nasemte a hihna teci ahi ve. Lawmte a pha ciacia hong puak kilkel mawk ahi ve. Up lo thei lo, an om hi cia thep dengdangte hi lo. Hong pai lillel keu ina. Puak kilkel keu ahi cia. Kumpite in zong en kei sam kul bang pana. Na kawl dih ve vua. Ia, kawlkai sial khawng, gam palaka, gam kawlkai khawng ne a sung puak gawp uh ahih kei leh a gilte uh bel puak lillel mah ve aw ci ta. A lah ding khat om ahi ve. Tua i tenna in ka lam cil a. Tonzang a palik len a nu hau khami mahmah Kaptelte hong pai. Ka laisai. Nak nuam lo mahmah ing Sia Khum. Hih bangin nong neih pen kei ai tuam bangin ngaihsun ing ci kei. A bang dia nang lang pia lo inga nang tang nuam kei na hia ka cih leh. Nang zaka mi nong ci ngam lo bek hi na, nang tentan na piak cianga hau zo dam zo cih vive gen na hih cianga nang zak loh kala miten a hau zo a dam zo ai leh inn sapsap kei hen la inn bek nei le ai ve. Ei zaka hong ci cin nang la na nei loh takpi na hih ciang i dawn nang om het lo ina ci. Nang sa nuam zaw ing ci ai ve. Amah tua ka san uh Pasian nasemte thuphate pen ko a dingin no na up nading uh a Pasian hong piak hi zaw ai ve. I gente pen amah a teci kul ai ve. Halleluiah. Miphakte zong puak lillel geuh tei sam uh ahih tak ciang guai hi a kinei khat om ding hi, a sungah a om khat om limlim hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Hei tua a gil uh tawh a lah kingkeng thei un pen kumpipa thauhkhan sanga a sak ai ve. Piangthak Pasian tanu tapate a hei a mawl teng piangthak masa kha tang masa hi mah hang. A hiang ei guaka na lianpi i sep nading pen baih lo ahi. Tua Lamka Crusade ka va bawlna bang uh pen Lamka khua sunga om pawlpi namkim a pastor-te amau committee zaitaka na phuan inah tua teng khit cianga mipi tua zah thungai ding hong pai thei ahi. I siate thauhkhanna kisam hi ve. Mipi a nei zihziahte i thauhkhanna kisam hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei, hai hon kei ding tua kisam hi lo. A taktaka a pil ngen hi leng tuate sungah khang tung leh a kipil behbeh ding hi. Amah Kha Siangtho in pen ama paipih piciang khat om hi inah. A haite zong 100 hong pia. A pilte zong 100 pia mawk le pen a pilpa pen amah tua 100 kisuang to ahih cianga vandawnah tung pai ve. En a khaih lo kei ta bel 100 mah in a pin dawk zo lo. Tun ko kikum kai ve vua gamdang paipaite bang. Topa in pen leivui pan hong lamto mah in a, a hiang ei pawla pen a leivui sah lo deuh mawk in a, i khantawn a kisingkhop ding hi mai ci ta kai ve bua. Kipil zo nawn lo. Na khai lo lawmlawm hi cia lamto pan bel mi sa zong lamto zaw kei ta leh na niam lo lawmlawm hi cianga. A pilte zong Jesu in hong it sem ahi ve. A zat dan ding manlang ahi ve. Nungzuite ABC tawh pattah kul kei ahi cianga kum thum le lang bang Jesu in thatang pattah kei. Paulu pen amah a pilsa hi lel in pattah kul lo. Damaska khua gei a kapkhia ziau Kha Siangtho guan pha zo lawm pan lai tampi a tai cia tuni dong kigen khin zo lo. A pilte man le zat tel mawk ahi ve. Ei a hai lompi bel hi taka kholkai zena lamlam thei ciang mah hi na. A midangte lam nading ciang hih zo lo mawk hi ve. Ei a khop mah hi in khatkhat ban hei ha, hei ha, ka lamlam han hi ta kan diam nawn kei ei ci lel hi ciat lai. Ei, a hai lompite pen i nitak kan ding ciang mah tawh kibuai ve. Paulu pen amah a pil zihziah sa hi na, kha a vala kipia hi tuan lo. A dangte a kipia kha zah mah ama tungah kipiak ciang mah a omsa teng tawh kigawm ciang pen zai mahmah mawk ahi ve. Halleluiah. A thugen dan zong nuam mahmah ahi ve. Pilna na cih uh leh kei zong a pil hi ing lawmpan ci thei mawk ahi ve. Ahi hangin tuate pen nin bulom bangin ngaihsun ing. Topa kha tawh ka ngaihsutte a cihte mi in ama thugen sang thei ahi ve. Ei a pilna nei kei lote in bel pilna thupi lo hi i mawk cih cianga a pilte a nuihza lel ahi ve. Tua na ci mah kei de deih nei lo mawk hi ve cincin a, a nuih a za ahi ve. Halleluiah. Thauhkhansa i neih ding kisam. Bang hangin miphakte in thauhkhansa ngah? A gil uh puak kilkel. An am lam pen amau a gamtatna tawh lak thei. Mipilte mai-ah an ne gilvah i cih pen hih ci dan hi vaw ci amau lak thei. Piangthak i cih pen hih dan hi vaw ci na nu na pate, i siate, i makaite, i nam makaite mai-ah i pianthakna pen i gamtat hoihna tawh i lah theih kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ngah tak ciangunah kulh hong kihong hi. A um zo teng a gil uh nak vah lua hi ta. Halleluiah, gilvah. A um zo lo citciat pa pen Pasian in vantung kongkhak hong le zong tua ci thei kei tia ci pa pen mi a gil nak kial lo tai cia lompi a pusuak mawk ahi cianga phupai kha uh. Heh kei ta le zong kuaman en nawn lo. A liang khawng mu lo maw a cianga kuaman tua za en man nawn lo inah a nomna lam en ta mawk ahi cia tai in amah pen kituancil mawk ahi ve. A um zo lo pa pen mite in a tung tawn lelin lampi a nei mawk ahi ve. A um zo tengin an gilvah taka an hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tanu tapate upna i cih pen i muhna i ngiat loh, a um a zong a omna i ngiat lohte pen ngah takpi ding cia a ngahsa banga muang phiupheu a Sia Kam Tawng dana muang taka a om ngamte, tuate upna kici a, tanglai mi siangthote in Pasian tua bangin na um uh ahih manin Pasian in a pakta hi ci mawk ahi ve. A hih zawh pa hih zawhna i up ding. Halleluiah. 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 Ute naute, nang hih zawhna in cin lo mah. Ahi hang a hih zo pa hi hih zawhna ka Pasian a vanglian hi cih pen i omna na um ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A um zo lote pen tu hun a kipaisan hun hi ta hi. Kidelh kik nang zong baih lo ahi ve. Topa na i mawtawte hong pia hi. Innah lungdam kohna khat nei. Ka pu Lian Khai, nidanga sumbawlte van Hakol tawh ka puakpih pa, Nakzang to kahna a to mahmah cia kikim luaina ka van uh ngai in khawlte kei piangthak khin, kha tang khin. Ken ka cih lam zong phawk nawn lo, mawtaw lop cianga a man hong gen ahi ve. Lawm Do Khum, nang pen kuli puak lai pheta, ni khat ni te tun Hakol i puak hanga hih mawtaw lampi a i mawtaw tek tawh kidelh to ngengngang kei ding hi hang ei. Nang cici mawk in a ko tua lai-a um zo lo mawk kai tak ciang uh a ci a man hong pulak kik ahi ve. A om nai lote mah a omsa zah a ngaihsun ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Syria te in a van kaihkhop si. Mehuan siamte in a mehuan dan ding a kumpipa nek dia lim theithei dia bawl. Siamna nei tengin gawm, a van ding na kaikhawm khawm, a minsa nek ding na koih zihziah. A van kaihkhop teng a man sitset te kuate in zang? Pasian mite in zang hi mawk ahi ve. Amau a kaihkhop a bawl cih khong sem kha lo. A zat lian dingte zang. Bawlsa nam mawk la ne ziahziah. Tua hi kei a sung uh paimang dih ven tua mi phakte khong. Kumpi e khanna khong a om ngei lo mawk in a, a kigawm lo dingpi bawngnawi le tanpaza khong gawm kha mawk le sung paimang dih ven a maw. An huanna om ngei lopi. Na khempeuh bawlsa om sitset khit cianga a zang dia pai mawk uh ahih tak cianga a zang lian hi le ne ziahziah lel hi mawk ahi ve. Halleluiah. Assyria-te thu um lote in a sepsi a baihsa lian ready made ahih tak cianga bel thu umte in a zang ziahziah mawk ahi ve. Man hi. Thu um lote in i mawtaw ding, i vanleng ding, i phungzat ding khong tuna iPhone khong bangzahna tungta, Samsung khongte phung khong model thakthak pen um lel ding. Thu um lote na khuak nam zetna mi a sa hoih zaw koi cih ding cia amau na ngaihsun ding, na bawlbawl ding. Ngaihsut a kul nawn lo a, zat a kul cianga thu um mite in zang dih mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ken ka mawtaw tunga a om vante thei se lo. A nuai lamte khong mawtaw van bang national a ka dawpte buaihuai mahmah hi ve. Ka phung tawh a nuai lam bang van khek diam leh kunsukin amah a min thei lo hi ta cia, Manzaih. Man bel kizang thei bilbel a, Manzaih in a saipa kiangah a tua a van min thei lo hi ta cia, hihte a omna ci lel bilbel leng en in e, om mah ei ci-in a kingah lel a. In a van min zong i theih zawh lohpi. A bawlte in na bawl ding, a min zong na vawh ding, en a tua min a puam teng zong lot ngah zo lo ding, a van zang ding hi mawk ahi ve. A tua mawtaw van min teng ka theih loh hanga kei a si mahmah la leng kei. Hih tak bang hong lap nuam ka hih cianga Lamka pana taisuk ci kha zing an ne, tua pana mawtaw hong hawlsuk, khuavak dong hawl zing nai 7te Kawlpi tung. A van minte thei lo. A iang zat dia baihsa maih cianga zang. Thu um lote in i van ding bawlsak. Ei a omte in a zang ding tua pen upna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Inn lam siamte na nuam mahmah ding, inn khong na lam ding a zawh kik kei cianga thu um mite Topa in hong pia ding, lei ding, teng ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lunghimawh lo ding, Mangpau theih loh khong pen kul kei lo. Siapipa bang ka Mangpau theih loh buai lawh mahmah hi ve. Japan tanzung, American tanzung ka lut ding cianga amah Kawlgam bupin salam a piak kei pa pen Sia Do Khup visa ngah nadinga form fill up a buai cih taka buai hi ta. A mawk peuh. A Pasian a phat cih takin na phat lete a theite theihna kizang ding, a neite neihna kizang ding na hi mawk ahi ve. Upna i cih pen tua hi mawk ahi ve. Halleluiah. Na pawl na gual ding hong huan ding hi ta hi ve. Halleluiah. A baihsa ne ding. Miphakte pen tua an huan tentan va kah zenzen lo ahih cianga a kibawlsa, a niamta dia kibawl zo kei tua kumpita dia kibawl khawngte va ne mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin upna i cih pen nang phatan tawh ngaihsun lo ding. Miphakte na, ei, miphak kuamah nong thusim kente ci mawk leh, a gil uh a vah khitte zong a lai sai, ei genin kuamah um kei leh peuh ci mawk lel leh khuapi khat honkhia zo lo ding hi. A phak uh ahih teh hangin itna nei uh ahih manin, a vision uh sang ahih manin, a kimuhpih ding pau pen kumpi inn sung dongah lungdamna thu gen sawm ahih manin. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in a upna uh mu hi. Pasian in thupha pia hi. Pasian in lawhcingsak hi. Miphak li pan kipanin ah khuapi khat a puksi ding ta sa nangawn kimulkim lo a, a kine ziahziah dinmun a tungsa minamte pen an tawh gilvah takin tuni dong Israel gam khat a kip theih nadingin miphak li zangin Pasian in na sem hi. I minam bup sunga na khempeuh kitotna, meeting a kitawng, online a kitawng, nainganzi a kitawng, batazi a kitawng, sipuazi tamate zong kinak tot sansan kikhemkhem uh ahih cianga na khempeuh a kimulkimna a om nawn lo i Zomi nuntakna i puahkik nading pen a pil pen teng pan kipan tuan khenteh. Ei teng hi a, a sei deiden kei teng mah pan Pasian hong zang dih lel lai ve. Halleluiah. Thumang lo lompi, naupang no lompi a Pasian phatphat a, i nu i paten hong en en a, upmawh sang hi a ompih khat om mai dih vong ci dih. I nu kha man ding, i pa kha man ding. Ni khat ni ciangin i siate kha zong man dih mawk ahi ve. Halleluiah. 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 A kikah toto ding hi mawk ahi ve. Pasian in tua dingah hong zang nuam ahi ve. Halleluiah. Tua dingah zong upna i neih ding, tua dingah zong itna i neih ding, mi nek ngaihna i neih ding hi mawk ahi ve. Awi, tabek ing. Mi phak cia kulh pualamah hong koih vial uh. A sunga teng tuna gilkiala ngoiham kei. Ei gilvah a ki-ik iah iah ci lel ding. Halleluiah. Ko kan saute pen pau siam ahi ve. Pu Kam Nang. Na thacialte a gil a vah hia Pu Kam Nang, bang tawh vak na hia cih leh, a gi vah le vah loh bei thei keng in, an ne khing masasa bel ik pah iah iah bek sang hi ci lel ahi. A pualamah hong koih vial, hong nawlkhin, hong pampaih vial uh, tun amau tuak ei i gilvah ci lo ahi ve piangthak taktakten. Amau kulh pualamah a koih tektek kumpipa le a khuamite in amau nek bang a nek teitei mateng Pasian an a ne kha taktakte pen a lungkim lo ahi ve. Na lungsim ah awi tabek ing, nidanga amau sum kilei tawitawi, tun ei hang lei tawi ta cih lungtang khawng na neih leh na an taktak pen Pasian an hi lo thei ahi ve. Pasian hong vakna hi khol lo thei ahi ve. Pasian vakna an a ne kha taktakten bel amau a nawlkhin a pampaihte pen nek ngaih mawk ahi ve. Halleluiah. Tua itna bekin i minam hong puah ding, tua itna bekin i minam hong khangtosak ding, tua itna bekin Pasian mai hong musak ding hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam ko ni. Topa lungdam ung.